ei teeme niimoodi, et Andri ütleb daamid ja härrad, sina ütleb poisid ja tüdrukud. See juba läheb metsa, juba joos läheb metsa siukasi. Daamid ja härrad, poisid ja tüdrukud, teie silmadesse ja kõrvadesse on jõudnud level 1 iganädalane podcast teine tase. Mina olen Andri, minuga mikrofoni ümber, mikrofoni tee ümber on see kord. Kõrval isegi. Jah, kõrval, täpselt. Ragnar. Tšau. Ja Allan. Tšau. Mitmes podcast on? See on saate number on 328. Okei. Okay. Seda on palju. 328 on tõesti päris palju. Jah. Kuid mitte nii palju kui... Ma ei tea mida. Kui 330 või? Kui 330, jah. Viis kõik, mis number 350. Kui 328. Kus mina veel mäletan päris hästi leveli esimese podcasti salvestuse pohmakat? See oli Mustamäel. Ja. Kelle juures see oli? Steni? Janni juures. Janni juures oli see, see oli päris karm. Ma mäletan kõik esimesed podcastid, mis olid Janni juures. Mul oli kindlasti pohmakas. Lõppesid pohmakas. See oli laupäeval. Mm. Ja mul oli reedest nagu räigi pohmakas. Ma olen mingi igistavane ja peavaluutas olin siis saates. Mm-hmm. Ah, good times. Nüüd on nädala sees, nüüd ma tunnen samamoodi igistavane. Peavalutab ilmselt kuumusest, mis vahepeal on olnud. Võimalik, jah. Või mõnest kommentaarist. Ma ei olegi lugenud veel kommentaare. Sa midagi mainisid, et Tiit on saatnud mingi kommentaare. Jah, aga... Eks ma võtan nüüd ette vaikselt? Alustame kõigepealt siis võib-olla YouTube'i osaga, kus mängutuba etis kommentaariks, et Allan ja Raineri reaktsioon sellele, et Sten mängib Forti on sama, kui ma oma sõpradele ütlen, et mängin Forti või üldse kusagil kellegi sellest räägin. Aga maitse üle ei vaielda, vaid kakeldakse. Pean Steniga nõustuma, et 2021 aastaks on Fortnite nii palju muutunud, võrreldes sellega, mis ta oli algul. Ma ei oska nagu selles suhtes, ma pean seda saadet järele vaatama, et mis see reaktsioon oli. Ilmselt oli see, et mida sa mängid. Sten saadab mulle kogu aeg oma neid pilte. Ta saadab mulle ka neid. Victor Royali arvus, sest et ta millegi pärast arvab, et kuna ma eelmise suvel korradasin Fortnite turniiri, siis ma jõhkalt tean sellest mängust, mis seal praegu toimub. Tegelikult ei tea mitte midagi. Ta tahab sulle vihjaks anda, et äkki on aeg ta kutsuda erikülalisena mängutööle Fortnite turniiri nagu aukülaliseks. Fortnite turniir on siuke asi, mis mängutööle kindlasti enam jõua. See on nagu, see on selgeks tehtud. Ta võib kuskil mujal eksisteerida, aga mitte mängutööl. Mm-hmm. Aga seoses selle kommentaari tegijaga see mängutuba, ma vaatasin tema YouTube'i kanalit ja see on siuke põnev kanal, kus ta mängib oma pojaga koos. Okay. Ja ma vaatasin, kuidas sa mängisid seda Little Nightmaresi ja aga see poeg oli nii väikene. Ja siis ma hakkasin küll nagu mõtlema, et okei, okay, et uus, aga et nagu võibolla ei peaks nii väikse lapsele siukest mängu näitama. Samas mõtlen, et see... on ja rohkem traumad kätte saab eksim, on seda parem. Jaa, aga nagu, ma ei tea, ma mõtlen kogu aeg sellele, et ma olin vist mingi 4 või 5 aastane, kui ma Doomi esimest korda mängisin. Ja samas, Doom, kui ma olen, mingi pikslid ja mingi... Sellel ajal oli see väga realistlik graafika, nii et ma ei tea. Aga ikkagi siis mõtlen, et seal pikslid jätavad nii palju nagu fantaasiale mänguruumi, aga nagu praegu aasta 2021 Little Nightmares on tegelikult ikka nagu... Võtab isegi endal püksid veitsi võrra. Jah, sest et seal ikka osad asjad on väga hästi tehtud, ütleme siis niimoodi. Ütleme väike laps, kui väike? No, mina ei oska öelda, ta on ütleme vanuses 2-6 äkki või? Okei, see on hea skaala. Ma ei oska öelda, vana ta on. See on väga hea skaala. Mingid südaviised ärkamised ja õudukad on sellest, ma olen garanteeritud. Aga võibolla ta on nii treenitud juba. Väiksemas peale, veel väiksemas peale siis. Võibolla tõesti, jah. Mm-hmm. Ühe aastasena mängisid. Huvita, mida sa pead tegema oma lapsega ühe aastaselt selle jaoks, et tema aga näiteks 3. eluaastast hakata Little Nightmares mängima niimoodi, et tale teki sellest traumat? Sa, kui ta on juba baby, eks võidada käes ja mängid kogu aeg? Eks ta kogu aeg on selles kontekstis nagu sees? Et ta ei oskagi midagi paremat tahta. Okei, tõsi. Võibolla see nagu aitab, et siis ta ei näe seda enam nagu õudse jubetana. Kui sa tutustad nagu hiljem 5 aastasele, näe vaata õudukad, siis ta saab sellest õudukad ja räägib sellest võib-olla lasteaias ja 10 aasta pärast psühholoogi juures. Ja... Meie kõik, kes omame hästi palju lapsi, julgume rääkida laste kasvatamisest. Yeah. Kuidas seisuga. Peaks? Täpselt, kuidas peaks ja kuidas aga tariksime? Need ongi kõige targemad, kellel ei ole lapsi. Täpselt, need on alati kõige targemad. Kuskil kommentaariumis ei tee. Jah, seda kindlasti. Sa mõtled vihjad kellelegi? Ei.
Okei. Okay. Rääkige, millal Stenil see Fortnite'i nüüd lembus tekkis või? See tekkis tal vist... See oli minu mõttes selle Rick and Morty tulekuga sinna. Kas oli siis või? Minu mõttes ta vist siis hakkas mängima seda uuesti, jah? Aha, Rick and Morty võidus ka nüüd Fortnite'i. Jah, jah. Eks siis minu mõttes selle neljanda või viienda hooaja algusega tulid nüüd Fortnite'i. Okei. Okay. Okay. Ja see on siis Dan Harmoni ja Justin Roilandi geenius meelitas siis Steni tagasi Fortnite. Pahale teele. Pahale teele. Nii, sest Sten, ma tean, ei ole suhteliselt mitte midagi muud mänginud peale Fortnite'i. Oh, isegi siis, kui me Apex Legendsit koos mängisime, isegi okay. siis ta mõtles kogu aeg, fuck tahaks Fortnite'i mängida. Aga samas praegu nagu ongi mingi hapukurgi hooaeg, mis ka vaatasin läbi, mis siin vahepeal juunis-juulis on välja tund, aga ei olegi eriti midagi nagu erutavad tund. See sõltub. Sõltub jah, kui sa tahad mingi HD asju uuesti teha või mitte ja mingid porte mängida kuskil ja. Konsoolil ja nii edasi. Aga üldiselt ega sügis on vist nüüd, vähemalt Switchi peal hakkab sügisest jälle igast ägeda kraami tulema. Tavaliselt juba juuli august ongi hästi vaikne olnud, sest siis on ju, kui oleks reaalne või nagu tavaelu, siis meil oleks praegu E3 oleks läbi, hästi palju uudiseid oleks välja tulnud. Gamescom algaks nüüd kohe varsti, kus me siis saame nagu kõiki neid E3 välja hõigatud mängega reaalselt proovida ja siis september, oktober, november. Oota, aga Gamescom on see aasta... Ka ainult online. Okay. Okay. Jah, mul oli juba eelmiseks suveks olid lennukad mõtted, et see kord ma lähen Gamescomile. aga siin ma olen. Tänase kuupäevaga, kus me siin olevikus oleme, siis Stenbocki maja ju kuulutas, mis on kollase taseme välja. 81 uut nakatunud. Wow, juba. Jah, et varsti on üle 100 ja siis Delta tüvi siin levib üle Eesti. Aga ilmselt kino midagi kinni enam ei lähe, nüüd ongi lihtsalt see, et tõesti, et sa oled vaktsineeritud, sa kinno. Viselt poodi või ma ei tea, mis iganes. Varsti paneme inimestele märgid peale, siis tuleb kõik meelde, et nagu 39 aasta Saksamaa. Kusjuures ma sain teise süsti sain kätte, siis mulle öeldi, et ma saan seda passi alles 14 päeva pärast kasutada. See tekib ilmselt nagu seoses sellega, et siis need antikehad nagu hakkavad nagu juumatsu sees igal poole. Aga see Pfizeri oma pidi kestma, mis tähendab mingi 6 kuud või midagi. No aga see on järgmise aasta... Suveni, mis mõttes sul läbi on? Milla sa teise süsti said? Miski mäletanud. Mingi 3 kuud tagasi. Okei. Okay. Mul on 3 kuud jäänud ainult. Aha, sügis on käes, Delta tüvi on peal. Mul pole enam kaitset. Läheks kommentaaridega edasi. Läheks kommentaaridega, jah. Viirus jääb, kommentaarid ei jää. Ragnar, kas sa tahad Discordi oma lugeda? See raskustaseme teemat või? Jah, lassi. Mõtta nüüd. See on nii pikk, et see ei mahu mulle telefoni ekraanile korralikult ära. Lassi kirjutas, et see, mis raskustaseme ma valin, sõltub täitsa mängust. Võin näiteks tuua ühe oma viimati läbitud mängudes, milleks oli Resident Evil 7. Seal oli mul küll kahju, et kohe esimesel korral Madhouse raskusastet valida ei saanud. Limiteeritud save ja asjade majandamine tegi mängu täitsa teissuguseks. Aga mõne shooteri puhul läheb raskustasemeks küll normaal, kuna kui ainult seda muudetakse, et kõige raskema peal pead ainult pähe laskma või muud säärast ei näe nagu pointi. See läheb jah sinna hunnikusse, et hea oleks kõvatada. Et siis kui raskustase annab mängule lisaks veel mõne mõõtme, kui ainult grindimise on tuus. Komad on su sõber, aga kommentaar on vajalik. Mina mängin Resident Evil 7 muidugi esimesel raskustasemel, sest ma olen nagu ma olen. Raskustasemega on see teema, et seal võiks minu mõelest nagu mingisugune universaalne mõõde olla, mida see siis nagu mingisuguse mängu kontekstis tähendab. Ehk siis, et näiteks, et kui sa võtadki Stalkeri mänguseeria, siis seal oli hästi konkreetselt, et seda oligi põhimõtteliselt ainult võimalik ja raskam raskusastme peal mängida, siis tähendab seda, et sul nagu vastase kuulid tegid rohkem haiget, aga ka sinu kuulid tegid neile rohkem haiget. Ehk siis, et nagu muidu sul lihtsalt said kuulid otse ja siis sa lihtsalt said surma, aga kõige raskam vastu peal sul oli võimalik, et vastasid ära tappa. Et lihtsalt, et minu jaoks on nagu see, et mingisuguse mängu puhul, see on nagu mingi toidu vürtsi see aste, kui sa tellid seda kuskil poltiga, et mõnel on nagu 3 tärni on mingi, et ei saa süüa ja mõnel on 3 tärni siuk, et kus maitse on, et mingisugune universaalne
mõõtühik võiks olla. Jah. Ja. Eks no, osada mängudega ongi see, et, et raskustase tähendab seda, et sa pead kauem tulistama. Mm-hmm. On kõik, rohkem mitte midagi. Metroeksadusel vähemalt on see, et sul öeldakse kohe, et sa saad kaks kuuli leveli peale, et kasuta neid hästi. Mm-hmm. Ja üks kuul tapab sind. Ja see nagu tähendab sinu jaoks midagi. Mm-hmm. Esimene tase tähendab seda, et sa võid ringi joosta nagu segane, sinu juhtu mitte midagi. Viime tähendab seda, et sul pole mõtet mängida, kui sa pole nagu valmistunud. Aga kas metroeksadusel mitte ei ole ka see, et sul on see survival mode, yeah, kui ka see siis ranger see mode, ranger mode? Yeah. Mõlemad on, et noh, seal ongi vaat see, et survival mode näiteks normaliga on piisavalt nagu katsumust pakkuv. Et ta ei ole nagu raske, aga ta on ikkagi selline, et ta ei ole nagu päris see, et sa jooksed lihtsalt läbi. Mida see survival mode sul muudab? Ta annabki vähem asju sulle. Okay. Ja vist sa saad vist kiiremini surma ka, kui ma ei üksi. Noh, pluss nagu see ka, et sa ei saa neid, neid punkte, kus sa saad oma relvi nagu puhastada, on vähem. Jah. Mm-hmm. Eks siis, mida rohkem sitasemaks su relvad lähevad, seda halvemini, et tulistavad, juksevad kinni, ma ei tea, kas kuuli tule läbi ja mis iganes üksed asjad juhtuvad. Et mõnda saad iga taseme vist keskel või kuskil alguses said puhastada relvi ja kõike seda teha. Mm-hmm. Siin seda enam ei taha, ei saa. Pluss sa ei saanud vist üldse vist seljakoti kasutada. Ei, sa saad survival moodis on sul selja. Ah, see oli vist hiljem, see ranger moodis oli see, et... Ma ei tea. Ma nagu mäletan, kuskil oli see, et sa ei saanud mängu jooksul kordagi selja kotti lahti võtta. Mul on see mäng veel pooleline. Ah, ma ei oska sulle öelda täpselt. Aga ei, raskustasemed on mulle kuvitavad, et mingi... Oota, kas Division 2 oli üldse raskustasemel? Ma just tahtsin öelda, et kas Divisionil ei olnud see, et kui sa lükkasid seda, see peksab sinna sisse. Et kui sa paned raskusaastat juurde, et kas siis on veel rohkem bullet spongid, aga vist, seal vist ei olnud, jah, seda raskust. Pigem oli see, et kui sa mängid üksid, on lihtne, kui sa mängid mitmekesi, on ta raske. Vist oli nii, jah. Pigem oli nii, jah. Ja. Raskutased tõusad vastavad sellele mitu meeskond liiget. Jah. Jah, see tundub loogiline. Division 2 on vaata see 8-tunni beta, või nagu see, et sa saad seda 8-tundi mängida. Ja. Mm-hmm. Ja siis me proovisime seda, aga kuidagi nagu ei hakanud tööle. Mm. Yeah. Me Steniga võitis 2 aastat aega, et see on nagu mäng läbi lõpuks. Mul on läbi, ma ei taha kunagi seda uuesti tööle panna. Ei taha tõesti. Ta kohati ei ole isegi mitte igav, vaid tema suurim probleem on see, et sa ei saa aru, millal on algus, millal on lõpp. Okei, alguses sa saad aru, aga millal lõpp on. Story on nii õhkõrnad sinna ära, nagu piidetud, siis ei ümeldud, et sa ei märka seda. Et esimeses oli vähemalt mingi kolmeaktiline struktuur nagu lool, siin seda ei ole, et seal on paha, tapad ära, mäng on läbi. Okei, kuidas see erinev eelmises võitlusest ei erinenud, mine edasi, sest nüüd tuleb see lisalevel, lisamaailm pärast seda, kui sa selle story läbi teed. Mm-hmm. Et nüüd uued punktid, mida sa pead alistama, mis on täpselt samad kohad, mis sa enne juba tegid, mm-hmm. Lõsselt uued vaenased, mis on igav. Selle raskusastmega tegelikult mul tuli meelde see, et kunagi, kui oli siuke mäng nagu täiesti esimene Call of Duty, siis seda ma mängisin küll nagu nii palju lihtsalt, et noh, hakkasingi easyga pihta, tegin läbi ja siis noh, läksin kõik raskusastmete ja tegin kas see oli sellepärast, et sul ei olnud teisi mänge tolle ajal või? Jah. Ah, okei, okay. Siis ma saan aru, jah. See, plus see mäng tegelikult mulle väga meeldis ka, et jah, mingist hetkest juba nagu vist isegi klassivend küsis mult, et kuule, et sul nagu siiber ei saa sellest mängust. No, mõne mänguga lihtsalt on niimoodi, et sa tahad nagu seda mängida nii palju ja seda nagu meeldib selle läbi kogemine uuesti. Mm-hmm. Ja kas see siis näiteks tuleneb sellest, et sa nagu kogedki mitte seda mängu uuesti läbi, vaid sind seda mängu mängimas uuesti esimest korda või mingit siuksed asjad. Just. Aga ei, selles suhtes see oli päris raske lõpuks. Sest seal oli ju see, et kui sa kõige raskemaga mängisid, sul ei olnud elupakke ja sa vist ei saanud ka kuule juurde, kui ma õigesti mäletan. Elupakkide puudumine oli seal kindel asi, et pididki leveli algusest lõpuni jõudma ilma elupakkideta siis. Nii täpselt kui ei mäleta. Noh, mängisin liiga palju, seda ma räägin. No. Ja ma saan aru, et sellest on juba möödas mingi... 20 aastat. Ah, issand jumal. 2002 või 2003 aasta, millal see esimene Call of Duty ilmus, et või 2004, ma ei mäleta. Ühesõnaga ammu. Nii, aga meil on jäänud viimane kommentaar. Ragnar, oled sa valmis selleks? Jätkuvalt, ma ei ole lugenud seda kommentaari. Okei, okay, selge. Siis sul saab lõbu saama. Kui lugeda, kõik ära võtta. Ei. SoundCloud jättis siis Tiit Hepa kommentaari.
kas lõpuks näeb 25. septembril toimuval mängutööl härra Novodi stand-upi? See oleks ainuke põhjus sinna üldse tulla. See on küll kurb. On küll kurb, jah. Ja. Mul ei korral täällä, aga on väga kurb praegu. Andri on kurb. Minu läbi kukkunud stand-up on ainuke põhjus, mis tulla uuele mängutööle. No jah. Wow. Mul juba tomatid valmis, mida loopida. Hoiab septembrin alles. Kui see on just nagu kino ekraani ees tomatite loopida, see peaks nagu mingi, ma ei tea, kätte maha lõikamisega karistada olema. See on, paragrafile alla läheb kindlasti. See vist ei tule ju sealt lina pealt maha kannad tomati plekid. See lina on nagu üks kalli, okei, nagu kaasaegse kino puhul on see projektor kallim, aga muidu tavaliselt nagu see lina. Nagu, no lina on ju spetsiaalne lina, mis on loodud selle spetsiaalse kino jaoks. Yeah. Ja selle väärtus tõenäoliselt on lihtsalt jumal mingi sadates tuhandetes. Ma mäletan, et vist sõpruse kinos oli sekki mingi 25 000 euro. No vaat, ei, aga see, mul on selles suhtes see Tiidule lahendus olemas, et sa teed lihtsalt mängutööle kile nagu seintega nurga, kus Ragnar enda stand-upi teeb. Ei, no võib nagu võtta see tsirkuse vaata, kus on see tomati vain vaata. Jah. Yeah. Ja inimene on seal mingi astu peal. Eks siis sina. Eks siis sina. Sa viskad märki tomatiga ja siis inimene kukub sinna sisse. Jah. Noh, ühesõnaga tehtud. Jah. Nii, lähme edasi sellega. Teeb ma sellega nõus oleks. Tahaks teie... Nii, Tiit tahab teada meie kommentaare ka nüüd. Tahaks teie kommentaare kuulda siis... Oota, kuidas, mis ta on? Tahaks teie kommentaare kuulda siis Valve uue käsikonsoolil... Mõt, käsikonsoolil, okei. Mille sa viimata raamatud lugesid? Mina. Ei, ma raamulikult. Jaa. Ei on ju, või ma näen valesti. Jaa, tahaks teie kommentaare kuulda siis Valve uuel... Okei, mul jooksis... käsikonsoolil, eks siis, et me peame kommenteerima selle peal olles, kuidas see lasi rasvase ja jämede junni Nintendo Switchi peale. No tegelikult ei lastnud. Kuulates härra Petersoni juttu, siis võiks püsivalt härra Novodi välja vahetada tema vastu. Palju parem flow on. PS teie podcastis ropendab härra Peterson, aga enda omasta seda üldse ei tee. Te toote temas halva külje välja. Me olemegi halvad inimesed. Ma arvan, et Raineri puhul lihtsalt mängib rolli see, et ta tundis nagu kellegi teise podcastis ennast vabamalt, et kuna see ei olnud nagu tema juhitud enam, ta võis nagu püksirihmalt siukas kaks kas tauku nagu ülesse poole tulla ja siis olla nagu, kes ta päriselt olla ta. Mm-hmm. Puhata mängidel on ju nii palju neid sponsor ikka taga, mis kõik eeldavad, et nad on ju... Sa mõtled Delfit või? Kas on? Vist jah, Delfi, jah. On seal veel keegi? Geenius ei olnud. Toetab ka kuidagi või? Ma ei tea. Mis teevad seda Geeniuse stuudios, kui ma ei eksi? Eks siis mulle tundub vähemalt, et nad peavad olema nagu üldisemad ja laste sõbralikumad. Laste sõbralikumad. Ja siis level on siuke koht, kus pohku. No level on see pildik, kus sa ropendama lihtsalt. Türava vihke on kõik nii uue. Aga jah, selles mõttes, kuna ma vaatasin ka 25. maist... 25 mai oli viimane mängu, see mängisin. Mm-hmm. Ühtegi mängu mängin, see on põhimõtteliselt 2 kuud arsti. Siis, ja. Mida siin teed? Miks see siin on? Ma ütlesin teile, et me jäägi mängin. No selge. Ikka tulid, jah? No ikka tulid. Mis sa teinud oled? Mis sa nagu reaalselt teinud oled? Ma olen tööl olnud ja puhanud. Eks nädalavahetuselt nii ma puhkan kuskil maal ja nädal sees olen tööl. Ja kas sa võiksid oma podcasti teha tööl olnud ja puhanud? Mitte puhata mängida, vaid tööl olla. Töö ja puhkus. Töö ja puhkus, jah. See kulab väga igavalt. Jah. Keesin tööl, olin väsinud, läksin magama. Kuskil vahetusel ei mänginud. Tuleb koju, paned teleka käima, võtad külmkapist keskimiselt sooja sassi. Süvenema ei, ta jõuab hipsterit, ta tellib omale kastiga mingit hipsteri õlut. Okay. Jah, täpselt, tellid kastiga õlut, mis saab 4 päeva pärast. Jah. Ja. Ei tea, minu juba arvestan. Aga selle Valve käsikonsooli osas ma arvan, et räägime uudiste all sellest, mis me sellest arvame või mitte. Ma arvan, et jah, see lahkamine tuleb nii pikem selle teemal. Et jah, aitäh kommentaaridest ja liigume siis, ma ei tea, mängude juurde. Andri, alusta. Võtsime mõnda aega tagasi kolmekesti ette Remnanti. Mhm. Remnant from Ashesi. Ja eks siis see põhimõtteliselt mina olen praegu nagu oma elukaaslasega otsingul sellises ideaalse go-up mängu otsingul. Mm-hmm. Eks siis, et ta võiks sisaldada seda, et seda saab mängida arvutil, seda saab mängida nagu 2 arvutiga. See on ühistööle orienteeritud ja ta võiks olla piisavalt raske, mitte liiga raske, hea
ja samas ka inimesele, kes ei ole terve elu mänginud FPS-e. Ehk siis, et mingid süksed... It Takes Two. Aga see jälle kuidagi ei kõneta üldse. Päriselt? Jaa, üldse ei kõneta. Ei, ma vaatasin trailereid, ma kuulasin, kuidas seda mängis Sten ja nagu mina ei tea. Isegi Girlfriend Reviews kiitis seda kui mängu, mis sobib kõigile, kes pole tavaliselt nii puutu mängudega kokku. Ega nüüd pointi ei ole selles, et mu elukaaslane on puutu mängudega kokku. Ta on, nagu me mängime, come on, ma mängisin nemaga Rembrandti kolmekesti. See on raske mäng. Ja talle reegelt meeldis see, et selles mõttes, et nagu sealt nagu tulla It Takes Two peale on nagu... See võib tunduda nagu visuaalselt suur üleminek, aga mängitavuselt on ta fantastiline selle mõttes. No ma arvan, et ei ole Remnant mängitavuselt ikkagi. Ühesõnaga... Ja Remnant ma olen ka mängit selle mõttes. Mis Remnanti puhul on nagu see, et on tegelikult ta näeb visuaalselt lahe välja. Seal on mingisugused asjad, mis nagu töötavad jumal hästi, aga kogu aeg sa saad aru, et midagi on nagu jõhkalt valesti mängus. Seal on mingisugused sellised... Mingid imelikud pead on sees, aga näiteks laskmismehaanika mulle seal väga meeldib. Sulle päriselt sa, nagu sa tunned, et sa lased relvaga. Ja need nagu näiteks, kui me sealt läksime Destiny peale, proovisime Destiny 2, siis nagu lihtsalt see kuulil ei ole Destinys mitte mingit väärtust. Ta lihtsalt nagu see üks kuul kui nagu tervik. Ehk siis nagu Remnant üks kuul, mis on nagu, sa nagu hoiad seda ja tüüp tuleb lähemale ja sa teed selle paugu ära ja verisust Destinys, kus mingi päeva põhimõtteliselt kogu aeg näppu peal. Täpselt. Aga Remnantis me jõudsime lõppu bossini ja siis me saime aru, et see on nagu nii tüütu lihtsalt. See lõppu boss oli nii räigelt tüütu. Teetsite lõppu bossini? Jah. Kas see on see moment, kus sa mõtled, et fuck, ma ei ole isegi esimese bossini jõudnud? Ja ma ütlesin mingi, mitte bossi seal on? See mäng koosub kõik bossidesti põhimõtteliselt. Ma mõtlengi, et palju seal need kokku on. No ikka on. Seal on vaata osad bossid, mida sul nad ju muutuvad. Eks siis mingid läbimängimise korral saeb seal mingid. Ma ei tea, me mängisime vennaga kogu aeg, et kõik bossid jumala keerulised lihtsalt. Ja lõpuks me lasime mingi suvalise venna sisse, kes oli mingi OP level, mis iganes tegi meie eest selle ära, siis me läksime mänguga edasi. Okei. See on lihtsalt võimata nagu. Ta ongi ju nagu lõpu boss the game, sest et sul põhimõtteliselt seal on ju vahe koridorid, mis viivad tervise bossini. Jah. Aga me jõudsime lõppu bossini, mis on siis selle Remnanti selle baasi all on siis üks see tüüpe. Ja siis ta muutub mingi suureks liblikaks ja siis sa pead nagu, aha, see oli nii vastik lihtsalt. Aga kas tegite ära? Ei, me ei teinud seda ära. Kusjuures mina oleksin tahtnud teha seda ära, aga me siis proovisime seda äkki mingisugune 2-3 õhtut. Ja siis kollektiivselt jäi mina vähemusse ja siis mulle öeldi, et noh, et kui sa tahad, siis sa võid selle üks ära grindida, aga teisele vitsi vaata. Ja siis sealt me proovisime Destinyt, aga Destiny on kuidagi liiga nagu FPS-i mängijale orienteeritud mäng. Et jah, eriti kui sa tuledki nagu Remnanti pealt, siis sa kuidagi nagu ei hakanud tööle. Destiny puhul on see ka, et kohati on ta, isegi kui sa oled FPS-e mänginud, siis ta on, vähemalt vanasti oli ta nii teise fiiliga, et sul tekib nii palju küsimusi seal, sest seal on seda, mida teha, on nii palju. Jah. Et see on lihtsalt nii jõhker mäng, et... Seal kuidagi oligi see teema, et kui me seda mängisime nagu kahe ja kolmekesti, siis sa ei saa nagu... Et see üks näiteks, kes teeb ülesanne, teised ei näe tema neid nagu punkte. Ja siis ta peab nagu juhendama, et taha, et me nüüd läheme sinna, sest et mul on vaja sinna minna, mitte et kuidagi selline nagu kollektiivne ülesanne täitmine oleks. Siis selle me jätsime pooleli, sest me saime aru, et see ei ole päris see. Ja miks me ei ole võtnud It Takes Two'd on ka sellel põhjusel, et me tahaks tegelikult kolme või neljakesti mängida. Et see on ka üks tingimus sellel ideaalse ühistööle orienteeritud mängu otsingul. Ja nüüd puhkus alguses me hakkasime mängima Stardew Valley't. See on väga hea valik. Jah. See on mingi põllu indi. Ta on pigem selline farm... küla indi. Selline farmville või mis iganes. Management põhimõtteliselt. Ja seal nüüd on esimene aasta sai just läbi. Kevad tuli, sain õuna ja mingid kirsi puid osta mul sinna ja esimesed lehmad see võetud ja kalastamislevel on 10 ja et selles mõttes, et see... Abielnu, ka juba oled või? Ei ole. Seal vist, sellest ei ole saanud aru, et kui sa mängid seda kellegi kooskasa, siis saad sa teisi inimesega abielud või sa peadki kellegi külast abielluma. Seda ma... Lepingu teha ja siis kui lahku lähete, siis vara läheb jagamisele ja nail saab enamus endale või... Ei, no pigem mõtlen, et kui sa mängid seda nagu elukaasasega koos, siis kuule, et sorry, ma võtsin külast naise oma. See ei ole päris see.
Ma ei oska öelda. Aga Stardew Valley on siuke väga, väga mõnus, lihtne, ühistööle orienteeritud mäng. Mm-hmm. Ja tegelikult see mitmikmäng tuli siin suhteliselt hilja. Sest minu mõttes see mäng on vist juba mingi aastas 2014. Jah, ta on päris vana. Ta on vana mäng, jah. Ja ta on nagu ühe tüübi poolt tehtud, kes seda tegi ju mingi 4 aastat. Rohkem, jah. 7 või 8 oli see isegi. No seda on graafikas tunda ka, ainu, et ta on nagu sellest aastat. 16 aastast. Jah, okay. Aga ta jah, tegi seda 7 aastat kokku. See mäng on seal Blood, Sweat and Pixels raamatus ka. Okei. Okay. Ja seal on, ta kuidagi, ta on nii palju muutunud võrreldes selle ajaga, et kui ma mängisin seda esimest korda siis, kui ma olin haiglas, kui mul neerooperatsioon oli, mm-hmm. siis ma mängisin seda. Ja siis ma nagu sain aru, et okei, et see on nagu täpselt seda sorti mäng, et ma nüüd, et on kaks võimalust, kas ma nüüd haiglast välja tule, sa mängisid üldse või mm-hmm. ma mängin ainult seda. Ja siis ma otsutasin, et ma mängisid üldse. Ja nüüd ma olen selles punktis, kus on see mitmik mäng ja ta nagu ta töötab reegelt hästi minu mm-hmm. mõelest. Et jah, seal tekib küll see probleem, et sul nagu mingi ilmselt alates ala mingisugune 40 tunnis seal sees sul hakkavad, et noh, kui sul need aastajad korduvad, on ju sul need festivalid seal korduvad, mm-hmm. et siis sul see nagu see grindimismehaanika muutub nagu nii tülikaks just, et see, et näiteks, et sul on seda seda linna mingit külakeskust nagu teed korda ja siis on selleks end mingid asju vaja. Mm-hmm. Ja näiteks, et sul on üks kala puudu, aga seda ühte kala saab püüda ainult sügiselt ja kui on vihmane ilm. Ehk siis, et kui sa seda ühel sügisel ei saa kätte, siis sul on seda järgmine kord võimalik püüda siis nagu põhimõtteliselt 30 tunni pärast. Mm-hmm. Et, kas seal time skipi ei saa teha või time travelit? Või? Ei tea, et saaks. No lihtsalt, et sul on nagu erinevad asjad, mida sa saad mm-hmm. nagu püüda või nagu teha. Ja siis selle jaoks, et seda külakeskust nii-öelda nagu parandada, sul ongi, et nagu põhimõtteliselt selle asja eesmärk on see, et sa nagu teeksid igast asjast midagi, et saaksid nagu aru, et alad, kuidas põllumajandus käib, kuidas küpsetamine käib, kuidas kalapüüdmine käib, kuidas kaevandustes töö käib. Ja et siis nagu, aga see lähebki üks asi jääb nagu vahelt puudu. Mm-hmm. Ja see ongi just selline asi, näiteks üks kala, mis meil on puudu, mida saab ainult sügiseti, kui vihma sajab. Mm-hmm. Kas sul on nüüd tunne ka, et sa võiksid minna algklassidele õpetama, kuidas põllumajandus töötab näiteks? Et viimane statistika ütles, et enamus uued õpetajad ei olegi õpetaja haridusega, aga pole kedagi teist võtta ka. Aha, see oli praegu täiega ootamatu küsimus. Ma tean, kohta, aga... ma küsisin seda. kuidas see porgand ikkagi mulda käib? Küsimuse mõte oli see, kas sa tunned, et see mäng... kaudselt, kui nagu õpetab sulle ka midagi. Ei, no selles mõttes, et näiteks kanadele tuleb iga hommiku pai teha, jah? Ei tule. See on küll ole. Ei, no aga... Tegelikult võib teha küll. Kana on ikka... Kana on sõber. Ei, no siis mõttes, aga siin me jõuame sinna punkti, et sul kana ei tohi võtta puurikana olla, sellepärast, et siis ei saa tale pai teha, enne, et see peab siis ka vabakasvatuskana olema. Ja näiteks, et kanadele meeldib kõige rohkem siis, kui sul on see kanala, enne, ja siis sa lehest, sa teed neile aia ja sa paned sinna muru kasvama, et sa võid küll neile nagu heina panna, enne, aga tegelikult tahab värsket muru ja siis paned sinna muru seemet ja siis nad nagu möllavad seal sees ja siis on õnnelikud kanad. Ja õnnelikud kanad munevad suuremaid mune. Ma ei tea, mis siis saab nad vanaks jääd. Ma ei tea, mul ei ole veel vanu. Looduslik valik. Ei küsetad ära ja annad siis kanaliha teisele kanadele. Sa teed lihtsalt selle aedikud, teed lahti ja lased ta sealt välja ja siis vaatad, kas rebane või keegi teeb talle. Kas seal on rebaseid ka? Kindlasti on. Ma ei ole näinud rebaseid. Seal vist ongi öised rünnakud ei ole, et kell 3 öösel hakkavad mingid puletised ründama põlde. Ja... See pole see mängija. Et ise ka öösel unesin, et fuck, ma etsin aediku ukse lahti, rebane tuleb. Meil on põhiteema on see praegu, et ma ütlen, et kuule, et ma tuleks suga homme sinna koobastesse kaasa, siis elukaas on mõtlud, kuhu ma homme minema pidin, siis aina mägede, no mängus nagu. Koobastes, aha, lähme piusega koobastes. Ei, ma lähen arutada. Sinna koobasse vähem minna. Mm-hmm. Yeah. Ei kõlab väga, väga ägedalt tegelikult. Tegelikult on. Mulle nagu vahelduse mõttes sellised mängud, kus ei ole seda pinget kogu aeg peal või nagu seda stressi. Mm-hmm. Et noh, et me mängisimegi aasta alguses hästi palju Don't Starve'i ja siis seal on kogu aeg siuke nagu see stress on peal sul. Siis see tohi nelgida. Jah.
see on, oot, seal oli see, et kui sa surma saad, siis sul progress ju kaab ka, eks? Jah, aga tegelikult sul on võimalik seda nii-öelda nagu save game'i võtta tagasi mingisugustest päevadest või nii-öelda nagu reloadida, aga see tekitab kelle selle omakorda stressi, et siis sa tead, et sul järgmine päev tuleb mingi giant, mingi lind kuskilt päevast alla ja siis kelle, kes muneb mingid munad ja siis nad tulevad, mingid lapsed tulevad välja ja siis need lapsed nagu pöörlevad nii kiiresti, et nad lähevad põlema ja siis nad tulevad su sinna marja põõsastesse, mida sa mingi viimased 3 tundi üles ehitanud, et ma olen kõik marja põõsad põlema ja siis on nagu, jaa, miks ma teen seda endaga. See on täiesti aru, miks sa mängis Stardew Valleyt, sest see tundub väga, väga, väga stressirikas. Ma ka pärast tööd, mul ei ole üks mingit soovi mängida midagi, kus ma pean mingi surema konstantselt, et õppida midagi igas surmaks, et pigem mängin kus seda või siis ma ei tea. Torf romantikud, mida ma endiselt soovitan. Mis asja? Torf romantik. Mingi 10 eurot Steamis, mingi hästi palju mängisin seda. See on see tile-based, kus sa pead siis põhimõtteliselt põllumaad, metsad, põõsad, raudteed, järved, jõed kokku panema õigesti. Sul antakse 50 taili. Sul on see raudtee seal ka, ja jõed ja ma mängin ka seda. Ja jumal, ma mängin ka seda. See on nii mõnus, ma panen taustaks mu oma mussi või mingi podcasti tööle. Ja lihtsalt tööleke paned tähele, et lihtsalt juba, mis skoor mul juba on. Mis su rekord seal on? Ma mängisin jälle viimati seda nüüd aprillis või mais kuskil, ma ei teagi. Kui ma saan peaaegu 10 000. Mul vist ka kas 10 või 15 midagi või? Ma olen oma Steam'i achievement'e vaatama. Aga ei, seda ma tõesti nautisin. Jah, seda ma ka kuidagi, vist tegelikult vist ossingi sellepärast, et sina olid mänginud seda Steam'is. Ah, minust oli kasu. Lõpuks, üks ja ainus kord. Thanks. See on see demotivation. Kõik. Jah. Nii vähe. See on isegi kolm mängus. See on mõelda, et kui sa ei oleks hakkanud seda tailide mängust rääkima, siis ma oleks selle ära unustanud täiesti. Mängi parem City Skyline, see on võtsamaga tore mäng. Ma tahtsin mängida Max Payne'i mobiilipäev vahepeal. Sest ma vaatsin vist Reykjavik on see YouTube'i ka vaata. Tema kiitis seda, et see on üks paremaid Max Payne'i HD nagu remasterid üldse, sest arvutiversioon on ilge kusi. Esimest siis? Jah, mobiiliversioon olevat suurepärane, aga ma arvuti peal kunagi mängisin esimest, see oli küll okse. Tahtsin seda osta, aga siis ta tahtis mu käest mingit raha. Ei, Google Gmaili seda parooli, kes seda peast teab. Ma viitsin poolispüssidust vaadata arvutuspüssidust, aga see maksab 3.49, et seda ma kaalun. Aga sellega vist on see teema, et sa saad ju need Androidi mängud ju arvuti peal ka käima tõmmata. Jah, läbi mingi appi või midagi. Siis tegelikult nagu võiks seda isegi arvuti peal proovida, kui see on nagu nii hea HD remasterd. Võimalikult küll, jah. Toetub hiilt ja kõike seda. No kui ta pulti mobiiliga saad mängida. Samas mitte kõike mänga. Mängul endal peab puldi tugi olema. Jah, aga ma arvan, et praegu, kui Max Payne tuleb mobiili peale, siis nagu kuidagi tundub, et võiks olla loogiline. Aga mina mängisin vahepeal siukest mängu nagu Zelda Skyward Sword HD Remasterit, mis ilmus siis eelmisel reedel. Ja ma pean ütlema, et olgugi, et mulle nagu Zelda väga meeldib, siis see mäng jätab kohati nagu selles mõttes külmaks, et ta ei ole väga hea siis nagu HD remaster, et visuaalselt jah, on ta nagu palju paremaks tehtud, siukseid tüütuid juppe on sealt nagu ära võetud, et kui sa midagi ülesse korjad, siis sul igakordi teki seda teksti, et mis asi see on ja mida sa sellega teha saad. Aga mõtleks, et mängitavuse mõttes on ta siuke kaunis vilets, et ta on mõeldud mängimiseks nii puldiga või siis nagu handheldis, et sul on Joy-Conid selle Switchi küljes, siis sa saad kasutada võitluseks kange või analogstikke, millega sa siis peadki nagu mõõgalööke imiteerima, et kui sa lükkad noole üles ja siis ta lööb nagu mõõgaga ülevalt ja nii edasi. Ja siis on teine variant on see, et sa võtad Joy-Conid küljest ära ja siis on motion controlsidega. Okei, kõlab juba nii halvasti. Motion controlsiga on selles suhtes hea, et see mängitavus on palju parem ja pluss sa saad kaamerat pöörata kangiga.
kui sa mängid handheld'is, siis sa pead hoidma vasakut nuppu all ja siis sa saad kaamerat pöörata kangiga. Ehk siis ühesõnaga sihuke veidi nagu jah, pani pettuma see, et nad oleks võinud just kontrolli osas vaeva näha. Mille peal ta originaalis ilmus? Originaalis oli ta Nintendo Wii peal. Okei, no siis ma saan aru, et miks need motion kontrollid asjad. Jah. Aga ei, selles suhtes ma ütlen, et motion controls on palju parem kui Wii peal, sest Wii peal oli põhiprobleem see, et sul see sensorbaar vahepeal kaotab puldi tagant ära ja või ei registreeri neid liigutusi ja asju. Et. Aga jah, ei, selles suhtes, et ta oli ilmus, jah, siis ta oli 60 eurot on eks täis mängu inna, aga ma ütleks, et ta võiks olla siuke tubli võibolla 40 eurot äkki. Okei. Aga noh, Nintendo ei lase ju kunagi oma mängu. Ei lase jah kahjuks, aga ma ütlen, et see ei ole selles suhtes jah, natukene kahjuks pani pettuma. Aga üldiselt 11 aasta mäng tegelikult? Jah. Okay. Et üldiselt ma mängu ise mängin läbi, et ta ei ole nagu selles suhtes mängitamatu, aga jah, oleks natukene oodanud rohkem. Võt. Peaks ka vist kunagi selda mängima. Selle jaoks sa pead Nintendo omal hankima. Jah. Ma ei tea enam, ei saa. Mis Steam Deck osta. Ja siis sa ei saa ju hakata selda mänge mängima. No, emuleerin. Teoreetiliselt saab. Tünnes viga sellest tema peale panna, nagu ma aru saan. Jah. Okay. Kui sinna ühelekel jõuvaimus on sellest rääkida. Nii. Aga kahe podcasti vahel ilmuvad mängud? Enne, kui sinna jõuame, siis on meil ka YouTube'is Joinup, millele on juba vajutanud Kadri, Mihkel, Heiki ja jutustaja X. Aitäh teile. Suured tänu sõnad teile. Ja siis mängud, mis kahe podcasti vahel ilmuvad, on 23. juulil ilmuv Orcs Must Die 3, mis ilmub siis Xbox Series XS, PlayStation 4, Xbox One ja PC. PlayStation 5 jääb välja, jah? Tundub küll. Vähemalt internet niimoodi ütles hetkel. Võib-olla vahepeal on midagi muutunud. Siis 27. juulil, issand. Õppi ära nüüd, varst on august juba. Varst on august, jah. Ilmub Microsoft Flight Simulator Xbox Series X ja S-i peale. Neo The World Ends With You PlayStation 4 Switch. Samurai Warriors 5 Xbox Series XS PlayStation 4 Xbox One Switch PC. Ma eeldan, et ilmselt ka PS5 võiks olla. Miski pärast on jälle see välja jäetud. Ma vaatasin, et kontrollisin üle ka, et ongi välja. Onne, okei. Okay. Esialgu vähemalt. Mm-hmm. Siis on The Great Days Attorney Chronicles, PlayStation 4, Switch, PC. The Great Days Attorney Adventures, PlayStation 4, Switch ja PC. Tribes of Midgard, PlayStation 5, PlayStation 4, PC. Ja see on kõik 27. Oota, mis see The Forgotten City oli? See tuleb 28. juulil, ilmub siis Chernobylite lõpuks, tuleb nii-öelda Early Access siis välja, oli Steamis Early Access, eks? Jaa, sinna ju kiitsid ja mängisid ja olid sillas. Jah, ja olen siia maani sillas sellest. Siis The Forgotten City, PlayStation 5, Xbox Series X, PlayStation 4, Xbox One, PC on ka siis samuti 28. juuli. Ütlen ausalt, ei tea, mis see on, see oli lihtsalt nimekirjas. See on mingi Skyrimi mood. Okei. Okay. Mingi vana, väga kiidetud moodi uus versioon. Eks siis ühesõnaga... Reimagining. Fännide poolt mingi... Yeah. Okei, okay. No selge. Õigus, jah, sellest ju räägiti. Time Loop Mystery. Tundub, absoluutselt ei tea. No ilmselt sina oled selles sillas. Ei, ma see, et ma mainisin, et ta eksisteeri või tähe, et ma sillas okay. Ma kunagi rääkisin selle Märk Koigiga sellest, et tema aegajalt võtab Skyrimi koos tollel ajahetkel kõige paremate moodidega ette ja siis teeb läbi. Mm-hmm. Et Märk Koik võiks teha ülevaate minusuguse tüübile, kes pole kunagi mänginud Skyrimi, aga tahaks seda nüüd aasta 2021 ette võtta. Mm-hmm. Et mis on nagu need kõige peamised moodid ja mis nad nagu teevad, et sa saaks seda mängu päriselt nautida. Mm-hmm. Ja miks mitte, ta siis kui ta meil viimati saates käis, siis ta mainis ka seda, et talle Bethesda mänge meeldib väga moodidega mängida. Mm. Ilmselt oleks väga pädev inimene sulle sellest rääkima.
jah , ei YouTube'is on need vennad ka olemas , kes panid kõik moodid peale mm-hmm. aga see juba eos kõlab nii halva mõttena . Mingi 0,005 FPS ja mängida ei saanud . Kusjuures naljakas on isegi see , et Xbox One'i ja PS4 Skyrimile tuli ka vist mingi , sinna moodi poodi tuli mood , mis annab 60 FPS-i välja . et nagu mooderid isegi tegid enne veel , kui mängud said nagu selle Series X-i ja PS5 peal nagu boost'i , et siis mooderid tegid selle , et mäng oleks nagu normaalselt mängitav . Okay, see nagu annab lootust natuke konsoolidele . jaa , et see on päris huvitav oli näha ja ta vist enam-vähem isegi hoidis ka seda seal kuskil 50 ja 60 vahepeal ta seal kõikus , aga igati mängitavam kui 30 FPS mm-hmm. aga uudised ja ma usun , et ilmselt eelmise nädala kõige suurem uudis siis või kõiki uudisenurki kiham on panev uudis oli Steam Deck . Väga paljusid skalpereid erutanud uudis . ja skalpereid ka kindlasti . Miks see skalpereid peaks ? Kui sa eBay'd vaatad , siis müüakse juba seal seda pre-order või pre-register kohta müüakse sulle vist mingi $1000 okei, ja muidu oli hind mingi 499 jah ? 359 vist oli see . Ah jah, seal oli selle seal oli mahu järgi oli jah mm-hmm. et päris siuke nagu huvitavas ajajärku jah oleme jõudnud, aga 399 kuni 649 jah mm-hmm. just, et ma ei tea, ma isiklikult ma tunnen, et see masin on päris huvitav just selle mõttega, et ta annab väikse lootus, et ka arvutid võivad olla või noh, et Steam'i library't saad kaasaskantana mängida, aga vaadates seda Valve'i ajalugu oma riistvaraga, siis see võib väga kiiresti otsa saada. Mis olid Steam machine'id? Steam boxid vist olid machine'id. Steam machine oli see. Okei. Okay. Aga no idee on samas väga. Jah. Aga idee ei ole mitte midagi uut. See on nagu see, millest on ju kogu aeg nagu räägitud, et jah, et see on nagu mingi, et kui me ükskord jõuame sinna, ja siis tegelikult me juba mingil määral nagu oleme seal, aga kui ma seda uudist... Põhiline argument ongi, et miks mul seda vaja on? On see olemas juba ju. Jah, aga... Mängu valik, noh. Mängu valik plus see, et sul ei ole ju siin... Mängu paske mängida, vaata. Sul ei ole ju siin mingit AMD või Nvidia kaarti sees. Jah, ja sa ei saa mängida Diablo 3 võibolla saab, aga Baldur's Gate 3 mobiili peal näiteks. Mis kui mina seda uudist lugedes mõtlesin kohe paar aastat tagasi aega, kui PlayStation Vita välja kuulutati. Ja kui mina olin selles nagu lapselikus vaimustuses olles, siis nagu PlayStation Vita minu esimene konsool, mille mina olen ostnud Day One. Ehk siis, et läksingi poodi ja poli müügil ja siis ossin selle omale ja tegelikult mulle PlayStation Vita meeldis, aga hästi kiiresti see selgeks see kurb tõsiasi, et kui sul on kodus nagu siuke asi, ehk siis suur ekraan, klaviatuur, hiir, sa võtad oma selle hetke või nagu need tunnid ja mängida seda, siis nagu sellega see nõuab hästi spetsiifilisi mänge, mis on nagu mängitavad nagu sellel platvormi peal, miks tegelikult nagu mobiilimängud töötavad nii hästi, ongi selle pärast, et sa võtad nad kätte siis, kui sul on see 3-5 minutit pausi ja sa mängid. Aga et mina ei kujutaks ennast ise ette nagu selle nii suure seadme peal nagu mingi 5-6 tund järjest mängima, aga samas ma saan aru, et Nintendo Switch on tegelikult mingis mõttes nagu tarbijat ju muutnud. Jah, selles suhtes, et ma ütlen ausalt, et siis kui ma Switchi ossin, siis mu esimene kartus oli see, et noh, mul ei vaata, kui PSP oli veel. PSP ei just nagu kiirelt seisma, sellepärast, et selle sama moodi tekis see nagu blokk, et väga paljud mängud ei olnud siis mängitavuse mõttes ei olnud hästi optimeeritud sinna. Plus väike ekraan, plus ebamugav käes hoida, käekrambid ja nii edasi. Ja see oligi see, et noh, mul oli 3D-s samamoodi. Jäi suhteliselt kiiresti seisma, jällegi, käekrambid, bla bla bla. Aga Switchi... On levinud probleem või... No selles suhtes, et see on lihtsalt minu kätte jaoks, need seal need olid nii väiksed, et... Sul on lihtsalt suured käed, see on nagu alleri probleem. Suurte kättega või? Tervist, tarvist, kui on suured käed, okei, võtame siit väiksemaks. Ei, käekrambid viitavad mingile...
Ah, ei, no lihtsalt see, kui sa nagu tundide viisi hoiad, siis sul nagu lõpuks ongi. Ja kas on see sama teema, miks ma arvan, et Allanil nagu Xboxi pult meeldib rohkem kui Plekkari pult, on sellepärast, et Xboxi pult lihtsalt on suurtematele kätele tehtud kui Plekkari pult. Ergonoomilisem. Ja Plekkari pult on väikestele jaapanlastele tehtud ja Xboxi pult on tehtud suurtele usakatele. Ja Allan on pigem suur usakas kui väike jaapanlane. Sa sobiksid väga hästi USA-sse. Jah, ilmselt küll. Aga jah, ühesõnaga Switchi puhul siis oli jah see, et ta oli nagu piisavalt suur seade plus ekraan on ka piisavalt suur, et tänaseks päevaks ei ole see seade mul seisma, et pigem on... Kas kellegi on võimalik ka selle Steam Decki need tehnilised andmed ette võtta? No... Allan vaatab, aga põhiline asi oli jah, need kolm hinna erinevust, et on 64 gigabaitine, mis on siis $399, ehk siis Eestis hakkab maksma tänu skalperitele mingi 2500 eurot. See tõi ilmselt Eestis ei tule, vaid sa saadki vist. No, esialgu on ainult Kanadas ja Põhja-Ameerikas need reserveerimine. Aga HTC Vive'iga oli täpselt samamoodi, jah. Ja siis on 256 gigabaiti, mis on siis 529 eurot. Ja siis on 512 gigabaiti, mis on siis 649 eurot. Dollarit. Dollarit tähendab, jah. Ja siis kallimatel versioonidel on siis muidugi see SSD, see NVM versioon siis SSD-st. Ja odavantel on siis... Üks odav ongi, sellel on see... EMMC. EMMC, jah. Eks siis aeglas on ka... Multimedia card. Aga seal need M2 tüüpi SSD-d kiirused on juba nii suured, et seal tegelikult nagu tavatarbija ei saa aru, et jah, et oo, mul laadis nüüd 0,2 sekundit kiiremini mäng ära. Aga see on just see, et kui nad ei optimiseeri seda kuidagi, et kui see ongi nagu tavaarvutil, siis jah, sa sellest aru ei saa, et kui nad, noh, muidugi ma ei usu, et Valve teeb seda, et hakkab nüüd spetsium selle 256 ja 512 selle mingit spetsiaalset optimeerimist tegema. Aga talle saab neid mikroSD-sid juurde osta? Jah, aga arvuti mänge sa SD-kaardi pealt tänapäeval kindlasti ei taha mängida. Ma arvan ka, et see on pigem nagu mingi, ma ei tea, mille jaoks. See on lihtsalt mingi muu mahu, sa saad sinna muud asju peale. Ütleme niimoodi, et isegi Nintendo Switchil ma eelistaks seda, et ma saaks üle USB 3.1 välise kõvaketta järele panna ja sinna need mängud installida. Mis operatsioonisüsteem seal peal hakkab olema? Seal hakkab olema SteamOS 3, mis on siis Linuxi baasil, jah, aga sa saad installida ka sinna Windowsi. Windows 11, jah? Jah. Ma leidsin need spekid ka üles. CPU hakkab siis olema AMD Zen 2 arhitektuuriga, 4 tuuma 8 threadi. Clock speed hakkab olema siis 2,4 kuni 3,5 gigahertsi. AMD RDNA 2 GPU on sees ja compute uniteid on tal siis 8. Eks siis ta on midagi enam vähem sinna Xbox One X-i või midagi sinna kanti äkki. Ja siis GPU clock speed on 1 kuni 1,6 gigahertsi. Mis see ekraan seal oli? Tal on ei olegi OLED, LCD touchscreen on tal 7-tolline. Ei olegi 4K. Ei ole. Tal oli vist suhtest väike resolutsioon. 1280 korda 800, ehk siis põhimõtteliselt 720p ja 60 Hz. Just. Et meil Discordis tekis ka seal siuke arutelu, et võiks olla full HD ja 120 Hz, aga selle jaoks oleks siis vaja veel jämedamat masinat. Masin peab jämedam olema, akku peab jämedam olema, jahutus peab jämedam olema, kõik asjad peab jämedamad olema. Ma ütlen, et sa ei taha mingit kilo või kahe kilost handheldi kaasast asjad. See kaotab nagu mõtte ära täiesti nagu need paari aasta tagusid, et mänguri läpakad, mille oli kaks toiteblokki ja läpakas kaalus mingisugune 5 pluss kilo. No ma ütleks, et mul endal on mänguri läpakas, mis kaalub 2,3 kilo, aga kui sa selle toiteblokki ka veel viskad sinna juurde, siis on 4 kilo valmis.
Oota, kas see Steam'i, selle Steam Deckile tuleb ju see dock kaasa, eks? Ei, sa pead selle eraldi ostma. Et mis see dock siis teeb? Dock siis annab võimaluse kasutada Steam Decki nagu lauaarvutit. Okei, okay, eks siis põhimõtteliselt nagu Nintendo Switchil on see dock, okay. Ainult, et Switchi puhul sa said kaasa selle, nüüd peab ostma selle just lisa mingi, sa kujutan ette, sai $50 eest. Väga võimalik. Põhimõtteliselt seal oligi lihtsalt mõned USB-d. HDMI väljund ja that's about it. Aga ma kuulisin, et Gabe oli nagu väga rahul endaga. Oli. Iga pool nagu promob seda, et nad mõtlesid hästi pikalt selle hinnas kaala peale. No ta väitis seda, et just kui nad selle Steam Decki müügiga kaotavad raha. Ja see võib tegelikult täitsa vabalt olla niimoodi. Sest et konsoolidega sa ju alguses ka kõik konsoolid ju kaotavad raha. No ta väitiski seda, et kuna sa tahad ju toodet siiski müüa, siis on ju... Tarbiale on siiski hind, on see kõige suuremaks. Kui nad võtavad iga mängu peal 20% vahet ei ole, millise platvormi on 30, siis nagu mingi vahet ei ole. No just. Tule oli küll mingi utoopiline number, et aastaga müüvad mingi... Miljon või midagi siukest just oli. Ma ei tea, kui utoopiline see nüüd on midagi. No see, selles suhtes ta kuidagi seal intervjuus, mis ta andis, oli... kuidagi liiga võibolla... Aga samas sul on maailmas nii palju nagu Steam'i fanboysid. Seda küll. Aga mõtame nüüd loogika peale. Sul on käsikonsool, kus sa saad mängida oma Steam'i mänge. Jah. Steam'i mängud vajavad mida? Interneti ühendust. Just. Põhimõtteliselt ma ei saa ju minna offline Steam'i ja mängida offline mängu. Või saa? Saad küll. Läbi selle konsooli just. Ei, aga siis sa ju... Steamis sa saad ju samamoodi panna, ta küsib, kus sa oled netis, ei, lükka mind off. Offline siis saad ikkaks mängida. Mul on update'id kodus näiteks tehtud kõik, mul ei pea interneti sees olema, või ma ei pea olema kohas, kus on internet, et mängi. Jah. Okei. No seda sa saad teha, seda Steam offline'i sa said vist juba, ma ei tea, mingi 10 aastat tagasi kindlasti. Jah, see oli juba nagu kogu teema. Sa pead nagu korraks minema netti, kus sa mängu alla oled laadinud ja siis on nagu suva juba. Aga ikkagi ma ei saa ju kõiki mänge mängida, mis mul Steamis on, sest see lihtsalt ei vea välja kõiki. Ju. Ega sul on ju, vaata arvuti peal ongi ju see teema, et sul tegelikuses ju arvuti mängud peavad olema võimelised mängima põhimõtteliselt kõikide arvutite peal. Saad nii palju lihtsalt graafikat alla võtta. Ja kui siis sul ongi nagu ala 720p on ja võrreldad siis, kui sul kodus nagu tavaliselt on kõik juba mingi 1440p või siis ala 2K ekraanid, okei 1440p ongi 2K. Ja sa mängid seda ala mingi 144 hertsi peal nagu... Selle mõttes küll, et sul on oota, mis resolutsioon siis on? 1280x800. Okei, okay, see on nii väike reso ja siis 60 hertsi vist oli. Okei, skaala, mõne skaala on nii erinev. Okei, selle mõttes küll, siis saab põhimõtteliselt kõiki mängida. No seal promo videotes ju näidati, et Doom Eternalit mängiti, Kontrolli mängiti. Et noh, arendaja ise ütles ka pikemas intervjuus, et reaalselt hetke seisuga kõiki praeguse Geni kolmika mänge sa saad mängida sellega. Okay. Selle mõttes ma näen selles mingit võlu, ma näen ennast seda nagu ostmas, et kui mul on nagu kodust ära või, aga ma ei näe, et ma hakkan seda nagu tassima kaasas lihtsalt sellepärast, et tööle minnes, ma ei tea, bussis mängida. Selleks on nagu mobiil, mis on kogu aeg kaasas. Ma hakkan seda niimoodi maha unustama kuskile, aga mida see maha ei unusta, on mobiiltelefon, sest sul on see niimoodi kaasas kogu. Seal minu jaoks on üks küsimus selles, et nüüd kahe viimase aasta või aasta poole teisega inimesed tarbimisarjumused on muutunud nii palju. No jah. Et sul on nagu... Et kui see asja oleks enne koroonat tulnud välja, siis ma arvan, et see ostjate hulk oleks tunduvalt suurem. Praegu kas ma näen... Kas oleks samas? Ma näen küll, et praegu inimesed pigem nagu, kui nad teevad investeeringuid, siis nad teevad just nagu selle koduse meelelahutuse peale. Eks sa tahad, et su kodus oleks parem ekraan, paremad kõlarid, et just, et kui nüüd peaks selle mingisugune nagu lockdown tulema, millega kõigil on nüüd nii värske kogemus, siis nad tahavad, et neil oleks nagu, noh, sul on see, tahad kodus suuremat, paremat, kõvemat, mitte, et ma nüüd saan 0,5 feature 3-ga õues korraks käia. No, jah. No isenesest ma ütlen ausalt, et mina näeks seda enda puhul põhimõtteliselt sellena, et ma ostaks selle toki ka veel lisaks ja ta oleks mul lihtsalt teleka taga nii-öelda konsoolina, kus ma saan enda Steam'i mängida. Aga kui sa elad kahetoolises toas, kus sul telekas ongi põhimõtteliselt arvuti juures, viid HDMI juhtme ja võtab pulli kätte. No see on jah teine variant. Ma ütlen lihtsalt, et kui mul näiteks üle üldse ei, noh,
kui mul oleks näiteks mingi, mis iganes äriklassi läpakas, mis arvutimänge ei mängi, et siis ma võibolla pigem ostaks selle, et lihtsalt on, olekski kompaktne seade, mis on sul kuskil teleka taga ja kus sa ei peaks hakkama üle toa mingit HDMI kaablit ja asja vedama. Vähemalt selles suhtes, ma ei tea, mulle nagu tunduks ta sellena pigem rohkem selle seadmena kui see, et ma hakkaks teda kuskile reisile kaasa võtma. Sest vaadates, et tal aku on 400 watti tunnis. Mis see on siis mingi 9 tundi või? Seal oli 3-6 tundi vastu. Selles suhtes, et kontrolli sa kohe kindlasti võibolla 3 tundi veab välja, ma ei tahaks uskuda. Kaua switchi aku kestab? See täiesti ka sõltub, aga hetkel ma vist Metro Last Lightiga sain kuskil 4,5 või. Mulle nii meeldib, et sa mängid Last Lighti, mis on nagu graphical showcase the game switchi peal. See üldse ei löö mulle nagu... Ma olen arvuti peal, see lööb nii mitu korda läbi teinud. Ei, ma saan aru, lihtsalt natuke nõljakas. Aga see ei näe üldse halb välja selles suhtes. Ei, mul on vaadanud mingi klippe, tegelikult väga huvitav nii mängida, aga lihtsalt... Mina ei ole Steam Decki vastu, kindlasti mitte, ja ma arvan, et see on nagu väga huvitav lükke, mis kindlasti mingil määral nagu raputab turgu, olgu see siis mis tahest suunas, kas see, et ongi nagu üli edukas ja nüüd kõik hakkavad nagu mõtlema, et jääd mingi handheld ongi nagu uus tulevik, kui siis ta kukub totaalselt läbi ja kõik saavad aru, et okei, et tuleb ikkagi nagu mingi suurtesse graafika kaartidesse lükata, et 8K mängud 140 Hz võiks ka nagu lähiaastate reaalsus olla, ja, aga et nagu huvitav lükk on see kindlasti ja ma arvan, et mina nagu oleks küll pigem see, kes võtaks selle omale. Aga mis te, küsin siukse uit mõtte, et mis te arvate, et kas see Steam Decki tulek paneks ka arendajaid veidi seda mõtlema, et nii-öelda nõrgemale riistvarale paremini optimeerida mänge? Arvuti olemusena on nii raske platvorm, kuhu teha seda. Et aga see... mõtlengi, et selles suhtes, et ta on samas ju kindlate näitajatega seade. No jah, selles mõttes küll. Et ma arvan, et nüüd ta kindlasti teeb nagu mingis mõttes nagu lihtsamaks selle. Sest konsoolid on ju noh, ka ju nõrgemad kindlate näitajatega seadnud, kus sa saad mängud väga hästi jooksma panna tänu sellele. Ma ei usu küll muidugi. Arendajad hakkavad sihilikud Steam Decki jaoks nagu otseselt nagu mänge tegema. No ma arvan, et nad nagu mingisugune testimises ta ikka lisavad selle sinna, et ei ole see sama probleem, et sul oli, mäleta, mis mängu puhul Karl Alari rääkis mulle, et kui 3080 graafikaardid olid välja, siis ühel mängul, mis tema mängis tulel hästi palju, olid seal mingid totaalsed vead sees ja siis arendajad ütlesid, et kuulge, poisid, palun antke andeks, me ei ole saanud seda graafikaardi, et neid nagu vigu ära parandada, et ei ole saanud testida seda, et nagu... Kõik, mis see oli võitud? Aga jah, jah, ja see on aus vastus. Kui tavamängija ei saa, miks peaksid nemad saama? Aga siis oligi see, et Karl just oli saanud omal 3080 ja siis tema nagu lõhkus ära oma mingi save game'i või mingi asja tänne sellele. Aga selle mõttes ta on ka huvitav, et see Steam Deck, et see on nagu selline... Ta ongi nagu nendele ka, kes muidu mänge ei mängi võibolla. Sest see on tegelikult on ju arvuti, mis sa endale ostad. Ta on mänguri arvuti, mis ei ole nagu mingi high spec gameri arvuti selles mõttes, aga ta on nagu entry level, nagu mingisugune low spec gameri arvuti, mis endal ostad. No hinna mõttes... Sa saad seda ju läbi, sa oled mingi HDMI ka. No tokiga sa saad... Saad suure ekraaniga ühendada ja mängida läbi selle suurel ekraanil puldiga. No siis point on selles, et inimene, kes endale selle Steam Decki ostab, see on põhimõtteliselt temale selline entry level low spec gameri arvuti, mida sa saab ekraaniga ühendada, oma olemasoleva mingi PlayStationi puldiga ühendada ja mängida seal mänge. See taga, jah. Ta ei pea enda rasvama suurt võimast arvutid, mida iga teine vand praegu müüb kuskil põlvas Facebooki gruppides siin. Aga mina ei näe, et kui sul on kodusaala näiteks PlayStation 5, et siis sa peaksid nagu selle omale kuidagi kõrvale võtma, sest et nagu... Võib-olla on selleks, et mängida selle asju, mida ei ole PlayStation 5. Kõik need Steam'i tuhanded indie rämpsud ja mis on tegelikult väga head asjad ja kõik siuks asjad. Mina ei näe, et seda sihtrühmi hakkaks kõnetama. See on hea, selles suhtes... Ta võib kõnetada, aga nende, et ta kindlasti sihitud ei ole. Ei, kindlasti ei. Ja ma arvan, et ta ei, mingis mõttes ta ei hakka kindlasti ka asendama Switchi. Ja, nagu valik on täiesti teine. No just, et esiteks see ja
noh, Nintendo siiski on jätkuvalt teinud selle nagu turu juba endale nii, nii hästi, et ma ei kujuta, et jah, et eks näis selles suhtes, mis need müüginumbrid olema hakkavad, aga põnev saab ta kindlasti olema. Et oota, millal ta nüüd tuleb? Ta tuleb selle aasta lõpus juba müüki. See esimene versioon? Jah. Teised tuleb, ma sain aru, siis Q1, 2, 3 järgmine aasta. Kuidagi niimoodi vist, okay. Jah. Et ma ütlen ausalt, et väga nagu põnev on ta küll, et ma tahaks lihtsalt teada, mis see nagu seade tegema hakkab. Et... Kuidas, see mõtlesin nagu, no, kõik, mida, mis Valve teeb selles kontekstis muudavad mängutööstust või on nagu selles mõttes hästi, noh, nagu on ka nad ju öelnud, et nad tahavad iga asi, mis nad välja lased, oleks eriline. Yeah. Ja et nagu selles mõttes, et Steam Controller minu mõelest nagu väga hea pult. On. Aga kukkus totaalselt läbi. No marketing plus see, et nad võibolla ja noh, põhimõtteliselt ongi marketingi süü oli lihtsalt see, et ei osatud võibolla inimestele selgeks teha, mille jaoks see pult on. Plus see, et teda tegelikult oli nagu üsna keeruline seadistada mingite mängude jaoks. Aga see oligi selle üks asja point, et ta on nagu iga asja jaoks seadistatav. Eks siis, et kui sul ongi nagu mingisugune pleikari pult, mis on hästi kindline, sa ei saa põhimõtteliselt nagu mitte midagi seal muuta, siis selle asja eesmärk oli kui see, et see on nagu pultide laua arvuti aine, et sa saad kõik asjad sealt nagu ära modifitseerida enda jaoks. Ja et sa füüsiliselt ei tõsta midagi ümber, aga sa saad digitaalselt kõik, absoluutselt kõik ümber teha. Et bumperid ongi, mis iganes sul A, B, X, Y. Ja, noh, selles mõttes, et ATC Vive ikkagi minu jaoks oli nagu see VR-seade, mis põhjendas mingilgi kujul VR-eksistentsi ära. Ja et okei, praegu igasugused okulused asjad on nagu oma... Oota, nagu, aga Valve'il on ju enda VR-i peakomplekt ka. Jah. See mingi... See... Steam VR, ei? Ei, et Kosmos oli neil. Kosmos, okei. Okay. Seal on need, need on nüüd nii palju tulnud välja. Ah, ma teetsin üht. Index on see, mis on praegu tegelikult nagu VR-i lipulaev. Sõike tonn peale. Sellest odavam oli see Kosmos. Kosmos kukkus natukene väidetavalt läbi, aga mina ise olen aitasin Keilas ühte VR-mängutuba püsti panna. Sinna sai võetud Kosmosed ja nii palju kui mina seal nagu mingisugune nädal või 10 päeva neid testis, mina küll ei saanud aru, et mis nagu need errorid sellest olid, et nagu see see majakate puudumine on nagu nii palju mugavamaks teeb selle ja kui seal ongi, meil oli reas 3 Kosmost, igal on äkki mingisugune 2-2,5 meetrit vahet ja tegelikult ta ei hakka nagu segama üksteist. Oota, kuidas need töötavad, nad on ilma majakata, aga kas neil on siis peakomplektis on sensorid? Jah, see ongi põhimõtteliselt nagu inside out tracking, okay. Eks siis on nagu peakomplekt trackib, et jah, sa, kui sa nagu niimoodi paned omal käe, siis ta nagu kaotab ära selle trackiga, mis on see olukord, kus sa ta paned omal niimoodi enne. Okay. Ja. Et noh, et jah, nagu nii palju, kui ma sain aru, et praegu et ikkagist nagu Oculus, mis mingisugune Oculus versioon on praegu nagu 399, mida saad see juhtmega ka arvutiga ühendada, aga töötab ka eraldi seismana, et see on nagu praegu nagu hea. Et noh, et Index on lihtsalt nagu tollakalt kallis. No ja ma kõtan ette, kui sa oled Indexiga või selle Kosmosega mänginud, siis sinna PlayStation 4 VR-i peal tagasi mänginud selline tunne, et milleks me seda endale... Kuule, ütleme niimoodi, et kui ma ühe korra sain tuttava juures seda kõige esimest ATC Vive'i kasutada ja kui ma koju läksin, mängisin Beat Saberit PS4 selle peakomplektiga, see oli juba siuke... Tundsin ennast halvasti. Aga seal, kus juures PlayStation VR-i kasuks ma räägin seda, et ta on lihtsalt nii kuradi mugav kasutada. Sa saad iseseiselt sellega hakkama, ta on kerge, ta on nagu seal lihtsalt, ta ongi siuke nagu konsooli VR, no, sa paned pähe ja ta on nagu lollikind ja Kosmosega sul on see, et sa pead mingi settima ja harjuma ja mingit asjad panema paika. No, selle mõttes nagu... küll, et juhtmemaailmas on küll olemas ja see kaamera teema on ka tülikes, aga sa saad alati selle kakkama. Jah, kogemus on halvem, aga kogemus on selles mõttes nagu alati kõigil üks. Selles mõttes, et nagu Vive'iga ongi see, et sul, noh, ikkagi, kuna see ekraan on nii palju teravam, siis sul on see nurk on nagu nii palju olulisem, kus sa selle hea kvaliteedi kätte saad. Või plestis on veerist tõmmud pähe, noh, tuva, noh. Veeritud kokku panek, mulle palati üks juhe üle, siis ma kunagi ei tea, mis kuidas juhe teeb. Panen ta tööle, siis
asi näitab mulle, et sul on see asi puudu, okei. Okay. See oli juba mingisugune lollakas asi, jah. Sa pead mingi USB-ga mingit asjad ära vähendama. Ja iga jumal katab sassi, seal on see erinevad haugud, et oota, mis asi nüüd pidi suva, lihtsalt lükkan kokku, vaata, mis juhtub. Mm-hmm. Ja võibolla läheb õnneks, võibolla ei lähe. Okay. Selle versioon kahel oli veidi lihtsam. Versioon kahel PlayStation VR-il oli palju mugavam see. Juhtmeid oli tsipa vähem, jah. Okay. See juba teeb asjad mugavamaks. Ja. Ma olen mõelnud, et ma tahaks mingit VR-seadet omale nüüd hankida, aga jah, jõuan veel sinna. Mm-hmm. Aga jah, üldiselt see... Ma ütlen ausalt, et isegi kui Valve'il tulid Steam Machine'id välja, siis ma olin... Mingis mõttes ma olin nagu väga elevil just selles osas, et ma lootsin, et äkki see nagu boostib siis Linuxi... platvormile või noh, operatsioonisüsteemile ka rohkem siis nagu seda tuge tegema. Et muidugi noh, Valve on seda siiamaani pushinud, et tänaseks päevaks on meil Proton on siuke äge asi, mille, läbi mille tegelikult väga paljud Windowsi mängud töötavad suhteliselt veatult. Aga minu mõelest nagu Steam Machine või Steamboxi nagu probleem oli selles, et ju Valve ise tegelikult tootis mingit ühte mudeleid, ta ainult ülejäänud andis... Mis oli Alienware'iga põhimõtteliselt yeah, koostus. Aga ülejäänud andiski nagu selle yeah. kontseptsiooni andis nagu vabaks. Yeah. Mm-hmm. See ja vist ilmselt oligi see viga. Et... Ja siis sul oligi mingisugune turu peal nagu mingisugune hunnik tooteid erinevate hindadega ja siis sa ei saanudki lõpuks nagu aru, et mis nagu, miks mm-hmm. see on. Et, nagu, tegelikult see oli ju idee, yeah. mida nagu Valve proovis peale suruda. Nojah, seda küll. Muidugi selle Steam Decki tulekuga tekis see küsimus, et Steam OS on põhimõtteliselt tänase päevani üsna surnud platvorm olnud. Et miks seda nüüd siis jälle hakata nagu pushima, et nad oleks võinud siis nagu kogu aeg seda taustal... Ma ei tea, võibolla nad on seda teinud, aga viimati kui ma proovisin alla laadida, siis alla laadimise nuppi töödanud seal. Okay, proovisin kolme arvutiga erinevate brauseritega. Vajutad download SteamOS, mitte midagi ei tee. Okay. Isegi lehte ei hakka laadida. Aga selle Steam Decki puhul Epic Gamesi omanik ju tegelikult kiitis väga seda ideed. Mm-hmm. Mis on üllatav? Sa saad selle EGS-i sinna ka peale panna, kui tahan. Jah, et nagu... Kõige te kiidab. Kõik hakkab kasutama Steam Decki, et Fortnite mängida. Et Fortnite mängida. Mm-hmm. Ega lihtsalt, et nagu mulle meeldib see, et sul ei ole seda kinnisust, mida suruvad mingit Apple ja tegelikult ka Google ja... Mm-hmm. Et noh, see küll. Et nagu tore, me teeme lahed asja ja kõik saad kasutada seda ja see nagu teeb kõigi elu paremaks. Ja see on lahe, mis mulle meeldib. Ma pootan jah, neid esimesi videoid, kuidas keegi mängib seal, ma ei tea, esimest tuumi või paneb sinna mingi Skyrimi peale või mis iganes. Need meemimängud on, et millega testitakse mm-hmm. neid asju. Eks neil, mm-hmm. mis saab. Paneb Cyberpunki peale, see on endiselt katki. Et, mm-hmm. Väidutakse, et enam nii katki ei ole. Aga okay. nagu CNN popmäng PlayStationi eelmise kui kõige müüdum mäng. Mm-hmm. No aga ta tuli ju tagasi. Tuli tagasi, jah. Kõik, kes vahepeal see... osta ei saanud ja kes uudisid ei lugenud, siis nagu ostsid selle. Kõik, kes elasid selles uudiste ruumis, et see on katkine nõme ja vastik ja kuidas CD Projekt Red teinib raha reikult mm-hmm. läksid ja teinisid raha neile reikult. Mm-hmm. Et tubli. Mõned üritasid veel ühe populaarse mänguga raha teenida, nimelt FIFAga. Mm-hmm. Ukrainas siis avastati ühest laost väga palju PS4 proosid, mis siis esialgsetel andmetel kaevandas krüptoraha, kuid lähemal uurimisel kaevandas hoopis FIFA Ultimate Team kaarte. Punkte kaevandas. Või punkte, jah. Ma ise FIFAga ei ole nagu kursis, et mis see Ultimate Team on. Ta on põhimõtteliselt EA üks kõige suuremaid rahamasinaid. Mm-hmm. Kui siis eelmine aasta vist 1,2 miljardit kasumit, mingi siuke summa. Ja ta on nagu põhimõtteliselt saad oma unistuste võistkonda kokku panna, teenides punkte, avades kaarte mm-hmm. või siis nagu turul põhimõtteliselt punktide eest mm-hmm. neid kaarte müüja ees või postes. Siis, ma saan aru, et põhimõtteliselt ukrainlaste nagu see mõte oli see, et me kaevandame neid punkte, et neid siis maha müüa või? Jah. Okei. Okay. Seal on need must turg, kus sa saad müüa siis punkte või kasutajad koos punktidega. Ja mis siis me... Kuskilt proovisime aru saada, ka Raineriga tekkis Discordis arutelu sellel mm-hmm. teemal, et kuidas see nagu tehniliselt välja võis näha. Eks see põhimõtteliselt need olid
konsoolid olid ühendatud siniste juhtmetega, mis on siis USB juhtmed. Mm-hmm. Ehk siis põhimõtteliselt sul on nagu erinevad kontod, aga sul on siis läbi ilmselt mingisuguse skripti programmeeritud mingi virtuaalne pult, mis siis saatis käsku siis läbi USB kõikidele konsoolidele korraga. Ehk siis ta põhimõtteliselt nagu mängis mänge, seal ei ole vahet, kas sa võidad või kaotad, sa saad ikka mingisuguse arvu punkte. Mm-hmm. Ja ta tegi seda nagu nii palju kordi selle jaoks, et siis saada nagu mingisuguse rahasummas neid. Mm-hmm. Ütleb, kas see on, see on lõlli küsimus, aga et see on siis ilmselgelt siis ju kasumlik ettevõtmine. Selle asja puhul ka toodi välja see, et kui nad, miks nad üldse vahele jäid, oli see, et nad varastasid elektrit. Jaa, ma lugen. Et kui sa elektrit, kui sa elektris peaksid maksma, mm-hmm. siis see suure tõenusega ei oleks kasumlik. Ilmselt küll, jah. Aga kas te olete mingid keskmised arvutused nagu läbi teenud ka, et mis need summad on, mis on teeninud sellega? Seda kus juures vist ei toodud välja, aga ma see arvan, et... See oleneb väga selle skriptist asjast, et ma arvan, et seal on juba nende... musta turu mingid ametisaladused. Aga kuna sa FIFA-ga oled lähemalt seotud on kui meie, et tead sa umbes enam vähem palju ka seal see mingi punkti hind enam vähem... Ma ei ole nii lähedalt seotud, okay. Siis tuleb välja. Aga no ütleme, et isegi kui sa seal, ma ei tea, mingi 10 senti mingi 100 punkti pealt saad ja sul see kogu aeg grindib, siis... No googeldan kohe, sest muidu on nõme natukene. Mm-hmm. Aga mitu konsooli oli? Seda siin vist ei ole välja toodud isegi. Peaga... Terve laadais igastas ikkagi tuhandetas ja. No pilt on ka siin, et siin on ikka nagu laoriiulid on kõik. Täpselt, see on pungil neist. Jah. Ja nad sõitsid siis T-rulliga ülemiks kõigist. See uudis käis ka läbi. Nad hävitasid kõik need PlayStation 4 ära sellega, et nad sõitsid T-rulliga ülemiks. Okei, okay, see on lahendus. See on huvitav lahendus, et selle asemel, et tegelikult, mis sa teed? Mm-hmm. Nad on võibolla software'i mõttes juba ära rikutud, edasi müüa ei saa, sest sa ei tea, või ära anda ei saa, sest sa ei tea, kust pärit on, võibolla osad on varastatud üldse. 2200 punkti praegu maksab siuke $20-25. Okay. No kui sa sul ikkagi seal terve laadeis neid grindib, ma arvan, et ilmselt see tulu oli seal ikka miljonites. Oleks olnud. Jah. Ilmselt nad müümisine ei jõudnud. Nii... Ja pärast tuleb välja, et nad rahastasid seal mingi, ma ei tea, Donetski ei. Vene vägesid ja umbes niimoodi, et ei usu. Terroristlik organisatsioon ka veel. Ma arvan, et nad tahtsid ikka raha oma tasku panna. Aga siin on... $200,000, ma ei saa praegu aru, 100,000 on $7, $500,000 on $35 ja 1,000,000 punkti on $70. No ikkagi see on... punkti on $210. Ikkagi selles suhtes, kui sul on võimalik niimoodi grindida, siis see on ikkagi päris hea tulu. Ma vaatan kiiresti, palju päevas on võimalik need punkte... Mm-hmm. Aga seal on päevalimiit ka peal või? Põhimõtteliselt on see, et päevas sa võid teenida umbes 80,000 punkti. Kurat, seda on ikka palju. No jah, aga kui sul PlayStationi peal 100,000 punkti maksab $7, mm-hmm. sul on seal siuke 400 konsooli, ütleme. Kõik teenivad. Siuke... Noh, jah. Ma ikkagi seda arvan, et see on täpselt seda sorti äri, et kui sa elektrist maksad, siis see võtab mõtetuks. Mm-hmm. Ilmselt küll, jah. Sest PlayStation 4 Pro ju võtab ka seal mängu mängides võtab keskelt läbi kuskil 200 watti. Mm-hmm. Et noh, kui sul ikkagi 24 tundi kõik masinad kogu aeg kuugavad seal, et siis see elektriarve on ilmselt päris korralik. Jah. Ah, jah. Ei, huvitav selles suhtes, et idanaabrid teine kord ikka suudavad üllatada. Siin oli jah info, et nad olid $257,000 väärtuses elektrit varastanud. Wow. Aga ma ei tea, mis aja perioodi peale. See on päris suur summa. On. See kindlasti mingi päevane summa. Ja see on väga loll asi, millega vahele jääda.
Ja nad ütlesid ka, et see oleks kogu selle regiooni elektri tarbimise metsa keeranud. Kuna nad varastasid kasutades mingit electricity meters, ja millega nad peitsid oma seda kulu ka. Ja vist jaotas linnapeal laiali või midagi. Ma ei saa täpselt aru sellest, aga nad olid kavalad selles mõttes, kui nii kaua mind vahele jäid midagi. Jah. On õppida millestki. Tuleb ka kaval olla. Jah. Tuleb ka. Aga kuidas teie emotsioonid Ubisofti uue shooteri üle on? Olete uudisid? Vaatsin seda gameplayd ja nägi välja nagu iga suvaline shooter, mis kunagi elu. See meenutas mulle, ma ütlen ausalt, et siin tuleb see Ubi-heiteri minutit. Et see meenutas täpselt seda, et tüübid võtsid kõikide Ubisofti stuudiate peale mandi kokku. Noh, kõik need assetid ja asjad. Ja siis keevitasid lihtsalt mingi Call of Duty laadse asja ja panid sinna Tom Clancy's seeria veel otsa. Mul on kahju lihtsalt selle Tom Clancy's nimest. Ei õnne, kui nagu... Teda enam meie seas ei ole, enne, aga ikkagi. Aga kui näiteks, et tema oleks ja saaks aru, kas see oleks talle okei. No, ilmselt see oleks isegi tema valik enam olnud, et see on mu õigus, et ma ära müüdud mingi jumal teab, et peaks aastaks seda ei saa need tagasi võtta, kõik see, et aga... Aga kas te ei oleksite nõus oma nime maha müüma? Ei. Ma arvan, et tema ka ei olnud, aga ma arvan, et siin olid mingid muud õigust omanikud müüsid õiguseid ja nii edasi, et kogu seda Tom Clancy maailm ei sõltunud enam temast. See oli juba see Tom Clancy estate, mis sellega tegeles. Et temale isiklikult on enam midagi teha sellega. No tema vist, no mingit honorari ilmselt ei, raha kindlasti, aga otsustas, et kuhu seda läheb ja mida sellega teha. Seda kindlasti. Mis selle mängu nimi oli? Mingi X? X-Defiant, mis on siis tasuta mäng 6 versus 6. Väga loll nimi. See nimi ei ole just eriti... Miks 6 versus 6? Sest see on nagu Overwatch? Ma ei tea. Ma ütlen ausalt, et... isegi Call of Duty's on ju rohkem... Jah. Rohkemat vastu. Ei, aga Call of Duty's sul on ju erinevad mängulaadid. Aga see on 1 versus 1, 2 versus 2, 3 versus 3 mängulaadid, 5 versus 5 mängulaadid. Aga siin ma saan aru, et on ainult nagu üks kindel fikseeritud see. Kas nad siis nagu tahavad, et see oleks e-sport? Ma saan aru, et seal hästi ju rõhutakse neid tegelastele, ehk siis nagu hiirudele on ja ehk siis, et kes mida, kuidas teeb. Ja siis... Ja siis jah. Ja siis jah. Et ühesõnaga sa saad seda tasuta mängida ja sa saad sinna ropult palju raha sitsemata. Ma vaatasin traileri dislike arvu, oli suurem kui like arv. Näitab, et on hea. Ja samal ajal, kas nad on selle, mis on Division Heartland, see free-to-play versioon Divisionist. Jah. See ka kuulutada veel juba, eks? Vist. Kui sa räägid selle, siis kuulutati ilmselt jah. Me teame sellest, et see... Põhjal või see ametlik väljakulutamine. Selles suhtes ma ütlen ausalt, et nagu viimasel ajal Ubisofti asjad nagu hakkavad aina rohkem lihtsalt olema see, et sa vaatad ja nagu kehitad. Tencent oleks võinud võtta üle, jah. No Sumo Digital, need võtavad nüüd üle. No see veel oodati vist nagu Members of the Boardi kinnitust. Ma arvan, et see tuleb, sest raha. Sest raha jah, 1,2 miljardit. See on vähe. See on vähe nende jaoks. Aga ma ei saanud aru, millega see Sumo täpsemalt seotul. Ta oli hästi palju nagu mängudega nagu kuidagi abistanud, aga kas neil oli ka mingi originaal IP või nagu mis on see üks kasum? Oligi see... Sackboy oli see põhiline või? Mis see oli? Oli Sackboy, jah. Ja ka Sackboy ole ju, see on ikkagi ju PlayStation. See on Sony... Issand, oli küll mingi laste mäng. Mis ta oli, Sumo Interactive või? Sumo Digital. Ja minust nad olid populaarselt mingi teatud laste mängu poolt ja mingi aeg võtsid üle juba sellelt Spec Ops The Line'i tegi ja hakkas tegema märgi, ongi Sackboy. Aga siis nagu Sackboy... Jah, siis mul on õigus, Sackboy. Ma arvan, et nad on lihtsalt selle tegemisega seotud olen, sest see on ikkagist ju PlayStation IP. Seda küll, jah. Ikkagi õigus, et minu teada omab ju see Sony, ära sa märgi isegi Sonic Racer Sonic Team Racing ja mis siin on see
mis see kurat oli nüüd? No enamus nende mängud oli ikkagi kas Nintendo või PlayStationil ja vahepeal Xboxil ka. Okei. Okay. Ja uuemad mängud oligi see Hood Outlaws, Legends, mida keegi mänginud. Ja see oligi Sackboy, Crackdown 3. Mis esi? Crackdown 3 oli ka nende päriselt. Aga Glace ju pani ka Tencent ju pappi sisse, enne. Jaa. Ma just vaatasin seda sumu uudist ja siis millegi pärast nagu seal olid kõik need mänguettevõtted välja toodud, kus mingid protsenti osalust omataks, siis nagu Glade ei olnud seal välja toodud. Mm-hmm. Siis mul oli, et, nagu, et mis sellest sai, et, aga seal oli, ta võttis ju enamus osalusala mingi 78% mm-hmm. Ja, mm-hmm. ja siis jah, et ma arvan, et Glade nüüd... aga äkki Tencent ikkagi on nagu nii valesti mõistetud, et nad tegelikult on head. Et nad tegelikult nagu päriselt tahavad. Et nad arvad on selles mõttes. Nad on häid mänge tootnud siin PlayStation erinevatele konsoolidele. Mm-hmm. Mis kuidagi selle Ubisofti ülevõtmisega, kuidagi see Ubisofti see vastukampaania nagu tekitas sellise mulje, et... Mata, mis seos neil Ubisofti kirja? Nad asjad ju Ubisofti ülevõtta. Jah. Sumo tegid. Ei. Ei. Tencent. Tencent, jah, Tencent. Vivendi eri. Jah. Aga Tencentil on ka... Vivendi. Aga Tencentil on ka Ubisoftis osalus. Ja seda küll, aga üleosta tahtis Vivendi ikkagi. Okei, okay, siis ma mäletan ise valesti. Kui ma õigesti mäletan, aga ma mäletan selle ikkagi Vivendi, kes või rammu ise mänge tootunud ja mõtled, et ostavad stuudio, kes siis toodab mänge. Okei, okay, okei. Okay. Aga see neil ei õnnestunud, sest Eve lubas viimse vere tilgani võidelda. Lõppes siis sellega, et Prantsuse mängu, oligi viimene uudis, Prantsuse mängu tootjate ühing, kaevas siis Ubisofti kohtusse institutsionaalse seksismi ja seksuaalse ahistamise kultuuri. No, nii, aga Tencenti omab Riot Gamesi, mm-hmm. 40% Epic Gamesi. 5% on Ubisoft ja nad aitasid eelmisel aastal siis Vivendi seda ülevõtmist. Nagu... Okei. Bluehole, ehk siis PlayerUnknown's Battleground 11%, Ubisoft 5%, Activision Blizzard 5%, Grinding Gear Games, ehk siis Path of Exile tootja 8% ja Supercellis on 84,3%, see siis on Soome mängutootja. Mm-hmm. Platinum Gamesi puhul on teadmata see summa. Jaageril on ka teadmata, mis see on Jaager? Spec Ops The Line'i arendaja. Aha, jah. Frontier Developments. Planet Zoo arendaja, seal on 9%, Paradox Interactive 5%, Fat Sharkis 36%. Ja põhimõtteliselt kõikides suurtemates ettevõtetes on Tencenti karvane käsi sees. Discordi panid 158 miljonit eelmine aasta. Täitsa pekkis. Ja kui sa lähed kinno ja vaatad suuri Hollywoodi filme, Tencent. Mis sa näed? Tencent ja väike kuradi Minioni laadne kujuke on sellel. Ma ei tea, mis kujuke see täpselt on, aga Tencent, jah. Okay. Erinevad Dwayne Johnsoni uued filmid ja kõik see üksed asjad. Väga juhkel. Netflixi filmid on ka toodetud Tencenti poolt. Mm. Okay. Aga viimase uudisena siis Apex Legendsi uus hero kuulutati välja, kes siis kannab nime Seer. Nekia? Ei. Seer kirjutatakse. Seda kasutatakse mingites Magic RPG-des. Miks seda kõttima peaks? See... Ega sind ei peagi selles suhtes. Miks see nii vainulik? kuna me Steniga jätkuvalt isegi olgugi, et ta on nagu mind hüljanud mingi fucking Fortnite'i pärast. Kas sa tunned, et ta nagu oleks orientatsiooni vahetanud? Ei. Ma pigem tunnen seda, et ta on lihtsalt mind maha jätnud. Siin kohal teritame Steni. Jah, kes Itaalias praegu peesitab ja pitsat sööb. Mm-hmm. Aga jah, hetkel tema nagu oskuste kohta mingit infot ei ole. Et siis see, mis ta nüüd oli, kes selle tegija oli, Apexi tegija. No see Titanfalli tegija. Jah, issand. Aju. Titanfall 1 ja 2. Jah, et ühesõnaga postitati nende poolt video, siis nii-öelda teaser video. Selle kohta, mis nägi päris tuus välja. Kurat ei meenugi. Ei tule ja meelda. Ühes on vahet see, ei ole. See ei tohi õhku jääda. Ja, see peab lahenduse saama. Aga jah, et igastas see esmane... Respawn Entertainment. Ah, Respawn, jah. Ma mõtlesin kogu aeg, kas mingi Renegade või Respawn või mis ta oli. Ühesõnaga jah, uus tegelane tuleb millalgi, ei tea millal.
ja mis ta täpselt tegema hakkab, eks ei tea veel. Miks me sellest räägime? Ei, me teame, mida ta teeb. Ta toob Steni tagasi. No, kas toob? Apexis. Ma arvan, et Sten juba on nüüd jäädavalt kadunud. Ja kui ta tuleb Apexis tagasi alla, nii taha teda enam, sest ta on Fortnite poolt rüvetatud. Okei. Mitte, et ma väga ise oleks Apexi usku viimasel ajal olnud, sest... See ei loe. Aga see ei loe selles suhtes, et ma pigem eelistan Apexit kui Fortnite. Aha. Võt. Aga need olid uudised ja kui teil on mingid uudised veel rääkida, siis võite lisada. Uudised nagu ei ole, kas meil vaba mikriel on midagi? Ma ikkaks tahaks algusesse tagasi tulla selle mängutöö ja stand-upi peale. Just. Kas hakkan septembris mängutööl stand-upi tegema, et Tiit Heppa saaks mulle minu pihte loopida tomateid. Ei, sa lähed liiga kaugele. Tomatid, see on suva. Selle sa elad üle. Ja. Aga taas ei, mina elan üle, ma olen Tiit eela üle, kui Apollo hakkab, on Apollo, jah. Apollo ülemiste, jah. Jah, Apollo hakkab küsima 250 000 selle eest, et ekraan on rikutud. Ei, ma rääkisin, lahendus on olemas, kile seinad, sina seisad seal nurgas ja saad Tiit Heppa käest mädant tomateid, mille ta praegu ilmselt korjab ja siis sügisel loobib sinu pihta. Aga ta võiab nii kaua? Kelris... Kahvas kohas, et ta mädanema läheks. Mine päev enne mängud, et poodi osta need tomatid. Ei, need on värsked tomatid. Mõigi päki värsked. Miks sa tahad mingi fucking kuredi toorest ja Hispaania tomatidega pihtid valus on? Mis tahabki füüsilist valu tekitada? Vesnaga ei, mis tahtsin küsida, kas me nagu tahate natuke mängu tõest rääkida? Jaa, räägi, loomulikult räägi, sest see on ikkagi üle pika aja jälle... Suurest mängu tõest on 3 aastat möödas. Arvutasin üks päev kokku ja sain aru, et 3 aastat on tegelikult natuke pikka aeg. Vahepeal ka 2018 kevad toimus sõpruses väiksem mängutöö ja seda ei lohe päris mängutööks, sest see oli selline lihtsamat sorti üritus siis selles kontekstis. Aga jah, 2018 sügis siis oli, ei, jah, 2018 sügis oli viimane kord, kui Solarises toimus ja nüüd tegelikuses sai see kuupäev sai lukku pandud jaanuari lõpus, aga oli vaja natuke kindlustunnet, natuke rohkem kindlustunnet, et seda teha saaks, aga praegu saad aru, et tegelikult mitte midagi pole siin maailmas kindel. Ei, jah. Aga kuidas siis... Delta juba on, aga ma tahtsin küsida tegelikult, et kas sul sinna nagu üritusele pääsejad siis peavad olema vaktsineeritud? Kui kallis valitsus seda nõuab, siis ma arvan küll, jah. Minu selles ma ise näen, et tegelikult kõik asjad lähevad sinna suunas, et see jõuab sinna punkti. Aga sinna pole midagi parata, kui valitsus seda nõuab, siis tuleb seda teha. Jah, ma arvan, et see on selles suhtes mõistlik, aga räägi, mis sul seal siis plaanis on. Kui seal rääkida, mis asjad lukus on, jah. Lukus on, peavõistlus on Red Bull Flicki finaal. Red Bull Flick on siis Red Bull enda arendatud CSGO 2.2 modifikatsioon, mis on siis tegelikult väga, väga kiire, lihtsast jälgitav oskustele orienteeritud asi. Red Bull Flicki sai ka eelmine aasta Eestis tehtud ja see tegelikult nagu töötas väga hästi. Nüüd on neil uued tegelased, uued kaardid. Finaal Red Bull Flickil toimub Helsingis novembris ja seal oli päris korralik auhinna fond ja nagu Eesti finalist siis saab ka võimaluse mängida oma koha ees Soome finaalis. Eks siis see on põhimõtteliselt nii-öelda hüppelaud siis ametliku sinna lõppfinaali? Jah, et see vahepeal on veel mingisugused mängud, sest et Soome minu mõelest siis oli 16 võistkonda, sai üle maailma kokku, et Eesti võistkondal on ka see võimalus vähemalt olemas. Ja praegu siis igapäevaselt, kuna mul puhkus, siis tegelengi sellega, et mängutööprogramm võimalikult hea, värviline, ja võimalikult siis mängutööline tuleks, kus ma saaks kõiki oma neid 2 aastat Postimesgrupis e-spordi suunajuhina saadud oskusi ära kasutada. Jah. Kas Postimees tuleb kajastama ka? No ma loodan, et mitte ainult. Ma loodan ka. Et kõik õhtuleht ja kõik asjad tulevad ikka kohale. Õhtuleht eks siis Sten. Jah. Kus juures Sten sõpruse mängutööle käinud ja siis kõik olid pahaseta peale. Ta kirjutas mingisugusesse üldisesse listi, et kuulge, saadke pilte, siis ma mõtlen, kas ma tulen ja siis meil oli kollektiivne kokkulepe, et me ei vasta Stenile. Aga mis ongi eesmärk on see, et oleks lõbus, oleks uusi asju näha, uusi asju katsuda. Ma küsiks vahele sellega, et miks see kord ülemiste Apollo?
Sellepärast, et Ülemiste on ta valmis viimast 2019 aasta kinona. Umbes niimoodi vist. Et ta, nagu, ta põhimõtteliselt tegelikult ongi nagu siiani tutvus kino, sest siis tuli korona ja siis pandi kinod kindi. Et ei olegi saanud väga lahti olla. Seal on 6 saali, seal kui liste kohti on natuke vähem kui Solarises, aga mis Ülemiste kasuks räägib on see, et seal on sisse välja pääs saalidest läbi 2 korruse, ja mis siis tagab selle, et sa saad mõlemale korrusele nii-öelda sisu pakkuda. Seal on 3 baari ja seal on suur black box, mis siis tegelikkuses võimaldab seda, et meil on seal suur lännala, kus siis saab, võin öelda mõttest, mis meil seal on plaan teha, on lännis Call of Duty Warzone turniir. Aga kas see ka reaalsus õnnestub, seda me veel nagu lubada ei saa, aga igal juhul, et see on nagu mõte, et Eestis seda varem nii suurelt tehtud ei ole ja ma näen, et kui seda mängutööle tehta, siis ilmselt suure tõenäosusega Eestis Call of Duty Warzone turniiri ei näegi. Aga Apollo Ülemistes on lihtsalt nii palju rohkem ruumi, seal on koridori pinda, seal on rohkem õhku hingamiseks ja seal saab rakendada Oliirist, mis seal kõrval on näiteks. Seal on ju see kino... kinorestorani saal. Jah, on küll. See on see kino, mis tuleda nagu mitte tetsa pimedatud, aga saad toitu süüa. No, see on põhimõtteliselt see, et sul on ju iga iste koha ja see on sul laud suur. Ehk siis, et ütleme niimoodi, et kogu see programm on välja töötamisel, aga eesmärk on see, et me rakendame seda kino võimalikult hästi ära. Ja et päriselt oleks meelelahutuslik mängutöö koos avashow loodetavasti bändiga, kes mängib mänguteemalist muusikat. Tummisautati. No näiteks. Võiks ja peaks. Siis tuum ikka 2016 aasta, mitte see viimane tuum. No jah, sest me oleme otsustanud, et me vihkame uue tuumi soundtracki, sest mingi korda ütles, et ta on kuri. Aga tuumi viimane soundtrack oli ka halb. No ta oli moorvates ei. 2016 aasta oli lihtsalt nii hea. Oli. Mänguna oli hea kui ka soundtrackina oli hea. Aga jah, igal juhul 25 september ja ma nüüd järjest hakkan igasugustesse erinevatesse nii Facebooki gruppidesse kui Discordi infot paiskama, mis siis seal kõik oodat on. Jah, ma olen nagu täheldanud, et ikkagi inimesed jätkuvalt ju küsivad seda nii Discordis, kommentaariumis, et siis saavad kõik kohal olla, et ma loodan, et Terviseamet laseb sul ka selle rahulikult teha, inimesed saavad tulla ja nautida. Halvimal juhul ma usun, mis juhtub sügisel, lihtsalt ongi see vaksineerimise passid ja mis iganes asjad. Seda ma ise ma tahaks ka loota, et enam nagu lukku ei minda ja ma arvan, et kellegil ei ole raha ka enam, et enam lukku minna. Nii et... No eriti riigil. Et... Jah. Et selles mõttes, et kõik, kellel süstid tegemata on, saab ära teha kiiresti. Seda saab tasuta teha, et selles suhtes kasutage võimalust, et kui teil nagu mingit tervislike probleeme ei ole, et siis minge tehke see süst ära ja... Et see ei ole jah, mingi mürg seal, aga sellel mingi kiipi, mis teid jälgib, sest... Aga sul ei ole siis 5G levi. Kuhu mu telefon siis ennast just ära vähendas? See olen mina. Okay. Aga lõpetame siin kohale. Jah, see on aga mängutöö 25. september. Ja Ragnar annab kindlasti Valhalla peale autogramme ka. Jah. Ja teeb stand-up. Meil oli üks teine. Et inimesed tulevad mul artisesse külla. Toovad Assassin's Creed Valhalla karbid ja siis ma annan autogrammi sinna. Okei, millegi pärast nagu ma ei suutnud Valhallat mõelda, mõtlesin Valheimi peale kohe. Ei. Kas Valheimi saab üldse karbi kasta? Ei saa. Kas see on hea mäng vähemalt? Kui seda mängida saad, siis küll. Ma olen Valhallat liiga palju mänginud, et öelda, et see on halb mäng. Muidu ma tunnistaksin üles, et ma kulutasin 100 tundi oma elus selle peale. Et sa oled eksim millegagi, jah? Pigem seda ei tee. Jah, okei. Aga siis stand-up ka, eks? 25. september. Jah, kindlasti. Ma näen, et nagu Karl Alari, kes on viimase ajal mängutööd alati õhtujuht olnud ja ta kinnitanud, et on see kord ka, siis nagu miks mitte? Mõtle, sa saaksid Karl Alari minu eest teha. Ei, ta koolitab sind välja. Meil on isegi juba kuulajad sulle saatnud nagu nalju. Jah. Kuhu? Discordis käis jumala suur arutelu. Väga palju oli. Ma ei käi Discordis välja arutelud. No see on sinu probleem.
soovitan tulla, see on tegelikult yeah. päris, päris hea. Discordi viime ka tööle. Kuidas? Mõlemale. Okay. Mõlemale, jah. Ja. Mul on meelest ära Discordi minna, mul on muud kanali. Mul on vana inimene, ma kasutan Facebooki. Sa oled tõesti vana inimene. Küll, jah. Ma kasutan Messengeri, ma rääksin õed jutlega. See mingi, Messengeri kasutavad vanad inimesed. Mida sina kasutad siis? Snapchati chat. Tuleb välja, et misegi, ma ei tundnud selle peale, et seda kasutad. Et no Snapchat ja seal on chat. Okei. Mina arvan, et Snapchat on see, kus sa teed mingi pilte ja värki. Ja ma teadsin ka, et seal on lihtsalt see, et sa saadad. Et kaovad ära või midagi. Just. Ma just üks päev avastasin, et Instagramis saab helistada. Mida? What? Kuhu? Sõbrale või? Jah. Yeah. Oota. Mites? Nagu videokõne või? Jah. Yeah. Läbi Instagrami? Jah. Yeah. Saabki. On täitsa olemas. Oota, Instagrami nagu chatis või? Jah. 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 Elus nii vähe Instagrami chati kasutanud, oota, kus ma selle leian? No selg. Kus ma saan level ühele eristada ka? Ongi nii, starta video chat. Nii, aga vaata, mis siis juhtub, kas kõigi, kellel on see konto sisse logitud, nüüd siis hakkavad tööle. Oota, kellel see konto on hetkel? Nii. Incoming video chat from Renovod, level 1.ee. Join. Nice. No nii. Tervist. Oota, ma tahaks nagu näidata ka, aga meil nagu... See on nii palju kaja tekib, see siis see tõudne hakkab. Aga selles mõttes, et jah. Väga põnev, avastame uusi asju. Just. Sa lasid Ragnari omale sisse. Jah, aitäh. Aitäh sulle sellest, Allan. Aitäh, et te kuulasite ja vaatasite. Yeah. Näeme järgmine podcast, kuuleme järgmine podcast. Tšau. Tšau.